Элгээйи нэһилиэгэ гиэрбэтэ турар бу. Бу гиэрбэбит буоллаҕынан бу төрүт былыргы төрүттэрбит үгэстэринэн ыһыах үҥүн араас сахалыы үгэстэри толорон духуобунаска киириибит бэлиэтэ буолар. Онтон буолла бу биһи баайбыт топпут ылгыбыт уонна ынахпыт эмблемэтэ турар бу. Онтон буоллаҕына бу айылҕа музейа киэҥ сиринэн киэҥник биллэр музейбит. Эмблемэтэ киниэнэ. Бу буоллаҕына дьэ аныгы үөрэх хайдыы уола диэн ол бэлиэтэ. Оттон боттотугар буоллаҕына 1771 Ити буоллаҕына нэһилиэкпит үөскээбит сыла турар этэ. Оттон үөһэ буоллаҕына дьэ бу Элгээйи нэһилиэгэ диэн. Былыргы аата буолбатах, былыргы аата буолла Пиэрэ Бордоҥ нэһилиэгэ диэн буолуо этэ. Кэнники нэһилиэкпит аата Элгээйи. Сөп бу диэки бардыбыт. Бастакы Бордоҥ нэһилиэгин былыргы каартата диэн. Исхематичнай, биллэн турар, точнай топографическай буолбатах. Дьэ биһи нэһилиэкпит былыр аманнык ыппыт. Дьэ үчүгэйдик көрдөххүтүнэ өйдүөххүт бу бу бардыбыт, бу кэллибит, бэргийэн бу бүтүннүүтүн хабан Биэрэбэй Бордоҥ нэһилиэгэ диэн ааттыыр этибит. Ити 1771 сыл кэнниттэн итинник иччэ киэҥ сири тайаан сыппыта. Дьэ онтон буоллаҕына дьиҥнээх бастакы Бордоҥ нэһилиэгэ кэлин биһиги аҕа нэһилиэкпит аҕа уустара арахсаннар туспа нэһилиэк буолбуттара уонна буола баайдар, кулаахтар эмиэ бэйэлэрин олорор сирдэрин арааран туспа нэһилиэккэ хайдыбыт түбэлтэлэрэ эмиэ баар. Холобур бу халлаан күөҕүнэн Нөрүктээн нэһилиэгэ арахсан барбыт бу. Кини 1804 сыллаахха барбыт Нөрүктээн нэһилиэгэ. Туспа нэһилиэк буолан тэриллибит. Бу үһүс Бордоҥ нэһилиэгэ урут биир Бордоҥ хастаабыгар сылдьыбыта бастаан, онтон буоллаҕынан 1899 сылтан 1952 сылга дылы туспа нэһилиэк буолан олорбута. Дьэ били Бээкээн кинээс саҕаттан туспа нэһилиэк чохороон хаҕана эҥин дьэ бүтүннүү оннук дьаһалынан туспа бэйэтин бэйэтин бааччанан олорбута. Сөп. Онтон буоллаҕына Биэрэби Бордоҥтон арахсыбыта Чакыр нэһилиэгэ. Чакыр нэһилиэгэ билигин Күндэ нэһилиэгэ диэн ааттанар маны. Кини 1771 сыллаха биһиэхэ киирбитэ холбуу. Онтон 1917 сыллаахха дьэ арахсан туспа нэһилиэк буолар. Чакыр нэһилиэгэ этэ. Онтон кэлин Күндэ нэһилиэгэ буолан олорор диэтибит. Бу Күүкэй нэһилиэгэ. Онтон бу Одуну аҕатын ууһа арахсан Күүкэй хорох чааһын ылан Күүкэйгэ баран сыстан биэрбитэ. Ону биһиттэн тэйэн хаалбыта. Бу границабыт Хаҥалас нэһилиэгин кытта границалаһар диэн бу. Ол бэлиэ баар. Дьэ инньэ гынан Элгээбит хэбилиҥҥи таһымынан көрүөххэ бу эргийэ бардыбыт. Бу. Бу толоону ылар. Өссө эбии быһаарыахпыт. Онтон ол үһүс бордоҥу ылар. Бэлгээһин нэһилиэгэ буолан турар билигин. Бу биэрэбэ бордоҥмут сирин-уотун сорох сааһа буоһутар. Дьэ бу Элгээһин нэһилиэгэ уһулбутар билигин. Онтон буоллаҕынан бу толоон Хатырык аҕатын ууһа. Урут Элгээскэ диэн нэһилиэги тэринэ сылдьыбыттара. Бастаан. Ити 1919 сылтан 1936 сылга дылы Элгээскэй нэһилиэк диэн. Элгээйи буолбатах, Элгээйискэй нэһилиэк диэн. Элгээйискэй диэн бу биһиги төрүт Элгээйибитин буолбакка, толоону ааттаан сылдьыбыттара бастаан. Онтон буоллаҕынан дьэ Элгээйи Биэрэбэ Бордоҥҥо холбостохпуна сатаныыһы диэн биһиэхэ төттөрү кэлэн холбонон Биэрэбэ Бордоҥ буолаллар. Бу маны кытта киэҥ буолабыт. Онтон токкуйдаан токкуйдаан бараннар дьэ бу холкуос эҥин ыһыллаары гыммытыгар Аҥа тутул кэлээри гынна диэннэр дьиксиннэхтэрэ да буолуо, бэлэмнэннэхтэрэ да буолуо. Дьол быһыытынан бу 1992 сыллаахха Толоон нэһилиэгэ диэн буолан хаалла. Былыргы Элгээйискэ нэһилиэкпит Толоон нэһилиэгэ буолан билигин олорор. Онон дьэ биһи урукку биир хомоҕо Биэрэбит бордоҥмут бытарыйан-бытарыйан билигин хас да нэһилиэк буолан турар. Онон бириэмэ аастаҕынан, дьон өйө-санаата уһугуннаҕына, итинник арахсыы даҕаны, хайдыһыы даҕаны үрэллии да тахсар эбит. Холобур, ити Элгээйи холкуос сэттэ дэриэбинэ холкуос үрэллэн, билигин туоҕа да суох олоробдохпут. Оннук кэриэтэ. Сөп. Дьэ, бу манна көрөбүт Бэлгээбит нэһилиэгин киинэ уонна буоллаҕына уруккута Сунтаар улууһун киинэ Элгээн сэлиэнньэтэ өрөбүлүссүйэ иннинэ хаманнык этэ. Ону микро-макет оҥороммут бу туруорабыт. Дьэ бу Туойдаал Алаас күөлэ диэн быһыта бу кини аатынан дэриэбинэни ааттаах дьибиттэрэ, онтон билигин бу биһи музейбитигэр кэлэн турар. Сөп. Урут бүтүннүүтэ бытыа, нэһилиэнньэҕэ үтэн киирбит элбэх харыйа, иһиикээн ойуундар бааллар этилэр бу. Өссө маны хороҕо хабыллыбатаҕа. Так, билигин буоллаҕынан ыбыраас. Барыта ыал олорор. Бу балаһыанньаҕа олаат өрөбүлүссүйэ иннинэ биһиги сэлиэнньэбит биир дьиэ манна турар. Холбоон 16 дьиэлээх этэ. 16 эрэ дьиэлээх. Ол иһигэр бу таҥара дьиэтэ бу. Уонна бу бастакы оскуола турар. Ыстарабаатап туттарбыт пансионат дьиэтэ интэринээтэ. Бу бастакы суола Сиипсэп дьиэтэ. Бу буоллаҕына аҕабыт дьиэтэ. Ок, сыыһа эттим. Аҕабыт дьиэтэ бу турар. Бөлөксөн Виһэн Генисэп атыыһыт дьиэтэ бу. Сөп. Бу буоллаҕынан Болот атыыһыт дьиэтэ. Бөтөрүөшкэн атыыһыт дьиэлэрэ тураллар бүккэ. Бу буоллаҕынан бааһынай Габышев Петр Иванович диэн Ньурбаттан кэлэн олохсуйбут бааһынай диэн кырдьаҕас баар этэ. Олор олорбуттара уонна бу аппа хайа сүүрдэн аппа оҥоһуллубутун кэннэ бүтэтүү ол инниттэн да баар буолуо баҕар кини кэлиэн ону бааһынай аппата диэн ааттаабыттара. Бу өттө буоллаҕынан 1904 сыллаахха бу территорияҕа МТС тэриллибитэ. Элгээйитээҕи массыына тракторнай станцията бу территорияҕа тэриллибитэ. Сөп. Онно буоллаҕына бу Габышев дьиэтин атыылаһан ылан хонтуората гыммыттара, трактористара олорор дьиэлэрэ гыммыттара. Дьэ бу Урукку нэһилиэнньэ баһыттан Һунтаартан кэлэр уол бу кэлэн манна Курааба дьиэтигэр барда. Хара Элгээни кэриилээн, оттон Күөл Элгээйи тиийэ барар. Оттон бу бу Кириэстии барда Республиканскай трасса. Былыр буоллаҕына Аккыыра суола диэн ааттыыллар этэ. Архиерей таҥара үлэһитин аатынан Архиерей суола диэн. Ол Аккыырай тоҕо суола оҥотторбутай? Аара Бутукайга, Кутанаҕа таҥара дьиэлэрэ бааллар этэ. Онтон Тойбохойго тутуллубута, Элгээйигэ тутуллубута. Дьэ бу таҥара дьиэлэригэр Холокуонньаны аҕалаарылар хас биирдиилэригэр кырата 25 буут, улахана 5 бууттаах куолакаллары аҕалбыттара. Ону пааранан көрүллүбүт аттарынан, аны ол иһин киэҥ суолу холоон бытыйан кэлбиттэр эбит. Бүөр үһү туораан дьэ Тойбохойго дылы куугунуу турар. Тойбохойго дылы суол баар этэ. Бу Аккыырайа ааттыга диэн холобур кэлин Староватова ааттыга диэн буолбута. Дьэ бу манна ааттыктарбыт барыта ааттаахтар. Бу Болтөрүөскүн атыыһыт ааттыга буолар, Бах Кырай ааттыга буолар. Бу буоллаанан Өлөкс туох Өлөксөндүрүөп атыыһыт ааттыга бу баар. Итинник тус-туспа чааска арахсан эмиэ ис-иһигэр киирдэххэ ааттардаах. Һэлиэнньэбит былыргыта хаманнык этэ. Дьэ ити кэмҥэ Һэлиэнньэ улуус киинэ буолан турдаҕына, ыаллар ханна бааллар этэ, тоҕо аҕыйахтара диэн ыйытыаххыт. Ону буола биһиги этэбит, бу алаастарга тарҕанан олорбуттар этэ. Чугастааҕы алаастарга. Бу Күөл Элгээйи диэн сытар бу. Күөл Элгээйилээх. Бу Һэлиэнньэбит бу сытар. Онтон Балхаара Элгээн күөлэ барда, онтон Күөл Элгээйи күөлэ барда, инньэ күөл баһа диэҥҥэ дылы бара турда. Онтон манта Уһун Элгээн диэн кэлэр, итинник халҕана-халҕанан өрүс элгээнэ бара турбут эбит. Бу таарычча биһиги Һэлиэнньэбит эмиэ өрүс элгээнэ диэн урут эмиэ этэн турардаах буолаа. Оттон бу Илин Үөс диэн туспа үөс Сибиэрнэй диэн ырыылаах уонна Кэттигэй диэн күөллээх. Уонна бу өрүс өрүһү батыһа бу элгээттэр сыталлар. Маны Арҕаа үөс диэн эмиэ ааттыыллар сахалыы. Оттон бу күөл Элгээйи күөлүн буолларын Эбэ диэн ааттыыллар урукку Элгээйи олохтоохторо. Манна дьэ бу ыаллар көрү бу ыаллар балаҕаттара дьиэлэрэ тураллар. Хас биирдии ыалы барыта ааттара суруллан турар. Эбилин биһи тоҕо маны оҥорбуппутуй диэ, билиҥҥи үөрэнэ сылдьар оҕолорго эһиги эбэлэргит, эһэлэргит манна төрөөбүттэрэ диэн, эһиги хос эбэлэргит, хос эһэлэргит манна олохсуйбуттара диэн дьону быһааран биэрээри уонна буоллаан дьэ бэйэҕит төрүттэргит өтөхтөрүн булуҥ, ыраастаан Арайыҥ, көрүҥ-истиҥ уонна таххан сынньанар буолуҥ, кыаллар балаһаайылыкта туттан олоруохтарын сөп дьонноргут диэн ити өйдөтөөрүбүт этэ оҥорбуппут. Дьэ бу инньэкинэн күөлэргээттэр бу төһө хойуутун иһитини хаартаттан көрүөххүт. Бу буолан сүнньүнэн Толоон алааһа диэн ааттыыбыт. Оттон Толоон бэйэтин алааһа бу сытар. Ол гынан манна наһаа элбэх алаастартан кини турар. Бу Марта күөллэр сыталлар, оттонор сирдэр, улуу улгутта бу сытар бу, арыылаа бөҕөтүн бу сытар, даҕаны дьиэтинник һиллиһэн былыр өссө уу толоонуҥ көрдөххүнэ билигин барыта алаас курдук эрээри уруккута эмиэ угут дьылга бүтүннүү күөл буол күөл буоларбыт. Оттон 1812 сыллаах холобур биһиги дэлгээбит Холу Тириэтэй үһүс Бордоҥтон Чохороон түбэтиттэн маныаха дылы болуотунан уста кэлэн таҥара дьиэтигэр бэргэһэлэнэн бараллара үһү эбэтэр һыбаайбаланан уруу буолан дьоннук болуотунан кэлэн оннук элбэх уулаах дьыллар күннэр баар буола сылдьыбыттар ол кэмҥэ толоонуҥ эмиэ ууннан бүрүллэн турбут Чэ билин кыралаастар аайы дьэ тула өттүгэр ыал олорбут үчүгэй да буолуо Сыһыы нөҥүө маҥаа буруо унаарара, кии ыта кэлэрэ, ынах оҕус маҥырыыра айаатыыра. Чахчы үчүгэйдик олорбуттар биһи төрүттэрбит. Билигин хайылыкта туттуҥ диэн хаччы да биэрэ сырыттылар. Ол гынан ба дьоннор сорохтор таах ылан туһаннылар, туттан аастылар. Таах дьиэлэнэн хааллылар, хайылык гымматтар. Сорохтор буоллаҕына билбэккэ да хаалбыттара, инньэ гынан хайылыктаан барбыта. Сүрүн биричиинэтэ диэн электричествэ тиийбэт диэн. Матыыптыыллар уонна куттанабыт, дьэ бытыга олордохпутунан сүгүн олордуохтара уһуо диэн. Ону хайылыктааһын боппуруоһа билиҥҥи ыарахан. Абаччы элбэх ыал арааһа тэнийиэ суох быһыылаах алаастарга. Сири тус-туспа үллэстибиппит кэннигэр сирбит оннук мас сиэминайдык бэйэтэ бэйэтигэр алааһынан сытыыһы. Дьэ бу угут күөл Аатырар Угут Күөл, ааттыын Угут Күөл, барыта уу булуохтаах. Оннугу да үһү, тунгустар уонна дьэ хахалар, бастакы хахалар кэлиилэригэр олох куйаар уу, кус-хаас дэлби хааллан хаҥатын бу Элгээйиттэн истэннэр, ону хаҥатын батыһаннар таххан көрбүттэрэ килэччи ойуу хаҕатыттан бу күөл бүтүннүү уута үһү былыр. Уонна кураанах иһин нэһиилэ буланнар, ураһаларын туттаннар, олохсуйан устунан түөлбэлээн олоро сылдьыбыттар. Бу мантан көрдөхпүтэ биһиги бу күөлү аҥаардаан көрүөҕүҥ холобур анаабытыгар бөттүгэр дьадаҥы соҕус ыаллар олорбуттар курдук. Бүттүгэр сэниэ, баай отто ыаллар олорбуттар курдук. Тоҕо бэйэлэрин истэригэр эмиэ оннук Мэхэньиичэскэй туспа араҥа үөскээн эмиэ сылдьыбыт быһыылаах. Бу үрэх төрдө быысабайдана сытар бу оһуор курдук бирээмэ. Манна быыстарыгар ыаллар аҕыйах ыал олорбуттар. Дьэ бу манна кэлэбит. Бу Сохороон түбэтэ ити. Аатырбыт оттон уһуннук үлэлээбит Сохороон Биллэр, ол иннинэ Бээкээн игин, Молуок ин диэн кинээстэр кыайан ааттара ааттаммат курдук, чохороон буола баайынан наһаа деятельнай, сир оҥоһуутунан дьарыктанар киһи эбит. Уонна чугастааҕы Красноярскай кыраайы кыттыгын уонна чугастааҕы улуустары кытта границаны үллэстиигэ кинини кыттыгастаах эбит. Ол иһин чохороон аата элбэхтик ааттанар биһиэхэ, үһүйээҥҥэ даҕаны, кэпсээннэргэ даҕаны. Дьэ манна биир уратыта диэн дьиҥинэн бу намыһах сиргэ турар, Сохороон түбэтэ. Ол иһин дэлби талах бүрүйэн иһин кээбиспитин кини кураан дьылга түбэһиннэрэн талах, тамылҕан, ыарха бүтүннүү хатан хаалбытын кэннэ ат кутурар уоту баайан баран баһаар ыыппыт, өттөөн, өттөөһүн курдук. Онто дэлби ньылбы сиэн кэбиспит. Дьэ бу чохороон иирбит, иирээри гыммыт үөһээҥҥи таҥнары кыраабыттар быһыылаах, кыһыл уотунан кыырда диэн куттаммыттара үһү. Онтон аҕыйах хонон баран чохорооннору аны дьахтар аймаҕа мунньан бу манна талаҕын ыраастатан, харбатан, ходуһа оҥорон кэбиспит. Оннук эмиэ кэлэн бу арыылааҕы эмиэ уутун түһэрэн, эмиэ ходуһа оҥорон биэрбитэ үһү Арыҥах кулубаҕа. Аны сири оҥорооччу киһи быһыытынан эмиэ биллэр. Дьэ бу намыһах сиргэ уу куулайан бу Күндэ күөлэ диэн, Чохороон Күндэтэ диэн ааттыыллар. Так манна күөл баар. Уонна Болоһороо буолан бу өрүс тэҥкэтинэн түһэн бу 40-тан тахха бу кыра-кыра арыылардаах көлүкэлэр сыталлар. Бу манна түһэннэр ыал олохсуйбат эбит, уопсан уулаах-хаардаах диэн сөбүлээбэтим. Дьэ уһука бар инньэ бу Чохороон түбэтигэр оттотугар үрэхтэр киирэллэр. Бу киирдэ биир үрэх, бу киирэн барда биирэ, бу халаа буолан барда, бу киирдэ. Инньэ гынан бу үрэхтэр уулара манан туолан өрүскэ киирэр. Ол кэмҥэ буоллаҕына, дьэ били сахалар өйдөөхтөр, үөһэ таххан биэрэллэр үрдүк сиригэр. Үрэхтэр кытылларыгар тахсан от оттуллар, үөһэлэрин иттэллэр уонна булда-алталаһы диэн аһара буолар үөһэ. Онон бултаан аһаан үөһэ иттэн олорбуттар эбит. Онон дьэ бу кэлин холкуос буолбутун кэннэ икки холкуос олохсуйа диэн бу. Чохороон түбэтигэр. Ону биһиги манна оҥорботохпут. Икки бөһүөлэк холобур эргээттэн быдан кыра миэстэни ылан олорбут буолуохтаахтар. Дьэ инньэ гынан бу биһи төрүттэрбит бу бастаан алаастарга салҕанан олорбуттар диэн быһааран биэрэбит. Хаманнык хайылыктаах буолуохтаахтар диэн бу эмиэ макетынан оҕолорго быһаарабыт бу. Ол хайылык балаҕана, хайылык ампаара, бабаарыната, үүт уурар үгэҕэ, ат баайар сэргэтэ, хотоно, тарбыйаҕа мэччитэр иһигэ, онтон буолла дьэ бу уу баһар көлүкэтэ, күөлэ, онтон буолла оттуур иһирэ. Инньэ гынан бу айылыктанан олорбуттар биһи дьоннорбут. Билигин маннык тэриллии оччо биир эмэ үс түөрт ыал боччумнаан тэринэр быһыылаах. Бу истиэндэҕэ тохто манна. Бу хаартыскалар тураллар манна. Бу Сунтаар улууһа Элгээйи кииннэнэн олордоҕуна, улуус кулубатынан быыбарданан үлэлээбит баай дьоннор. Бу Григорьев Уйбаан Тимофеевич диэн Токур кулуба диэн ааттыыр киһилэрэ. Кырдьаҕас аҕалара кини буоллаҕынан Нөөрүктээйи киһитэ. Бу Уйбаан улахан уола аҕатын кэнниттэн кулубалаабыта. Онтон убайа Ньукулай кэнниттэн бу Миитэрэй диэн быраата кулубалаабыта. Бу. Онтон буолла кэлин бу Тимэппиэйэп Төрүөскүн Михаил Николаевич кулубалаабыта. Инньэ гынан биир Тимэппиэйэп дьиэ кэргэниттэн династиятыттан түөрт киһи кулубалаан ааспыттар бу. Өлүөхүмэттэн тахсан Сиэйэ олохсуйбут бу ким диэн Тимофеев Тэриэшкин Георгий Петрович олорор. Кини Өлүөхүмэттэн тахсан Нөөрүктээйи иһиттэн көһөн тахсыбыт. Онон тахсан бу Нөөрүктээйи иһигэр олохсуйан эмиэ он нэһилиэгин олохтоспута. Дьэ бу кырдьаҕас олох төрүт бэйэбит оҕонньорбут Поппуоп Дьөгүөр Ньукулаевич арыҥах кулубабыт буолар. Эмээхсинэ буолара Маайа Уарабына диэн Хочо баайын кыыһа, кулубатын кыыһа. Михаил Николаевич Төрүөскүн бу Өлөксөндүрүөп атыыһыт ииппит кыыһын ииппит кыыһын кэргэн ылбыт ылан олорон Төрүөскүнэ Эрдикиийэ Георгиевна диэн ааттаан дьэ буоларда. Сөп. Хамсуонап Никита Аппанаһайсович диэн һэт төһүү сүөһүлээх улахан кулаак, феодал диэххэ наада оччолорго. Аҕата Хомсуонап Аппанааһай диэн Аппыгыр Аппыгыр кулуба диэн ааттыыллар эбит, ону эмэ кулубалааһын диэбит урут. Бу кини кэргэнэ Самсонова Марфа кини Николаевна төрдө Ньурба Коченевтар кыыстара диэн ааттыыллар. Бу дьэ бу бааһынайдар көрдөххүтүнэ. Маарыйа эрэ малтырха быһыылаах. Инньэ гынан дьэ бу Сунтаар улууһа Элгээйи кииннэнэн олордоҕуна Хочо өттүлэрэ наар Һунтаартан кулубаланаҕыт диэн матыыптаан уонна ону сөбүлээбэккэлэр сүрүн биричиинэлэрэ ити буолан улууһу хайытарга хоруммуттар. Онтон били иккис биричиинэнэн туруорбуттар бу улуус олус уһун сири тайаанытар диэн инньэ Садын, Чуона тыатыттан саҕалаан Күндээдэҕэ тылы биһиги улууспут тэнийэн уһаан сытар диэн ону онуоха улуус киинигэр Элгээйи тиийэргэ өрүһү хаста да туоранар, хас да үрэҕи туоранар, онон сырыыта эрэйдээхтэн иккис мотивы туруораннар улуус саламтатыгар туруорсаннар, үҥсэннэр, бэйэлэрэ мунньахтааннар, быһаарыы ылынаннар дьэ арааттаран тураллар. 98 сыллаахха Хочо уонна Һунтаар улууһа буол Хочо киинэ буола Тойбохой сэлиэнньэтэ буолбута. Оттон бу Һунтаар улууһун бэҥээр киинэ Кутана буолбута, Кутана сэлиэнньэтэ. Онтон өссө Араҥастаах тиһиргэмҥэ көһөн киирэн Вол исполком диэн кэнники Сэбиэскэй былаас чугаһаабытын кэннэ онно киин буола сылдьыбыта. Онон биһиги элгээбит 75 сыл устата син биир улуус киинин быһыытынан оннук туоҕа хаалар аата буола. Уонна итиннэ уларыйыы тахсыбыт событиелар иннэ барылара элгээни кытта сибээстээхтэр. Онтон кэнники кииннэр ити кини туоҕун халҕааччылар буолаллар. Дьэ Һунтаар киинэ Элгээн сэлиэнньэтэ кэлии-барыы тимэҕинэн буолбута баарын көрбүппүт курдук бу уоллар кэлэн ааһыыларынан ибээстээн дьаам итинэн сүүрэр этэ. Дьэ бу граф Уйбай Иванович диэн бу губернатор бэйэтинэн олорор өссө Скрипицын диэн өссө Нарышкин да губернатор да кэлэ сылдьыбыттара. Бу Кондаков Гаврил Михайлович диэн кини буоллаҕынан исправник, исправник Бүлүү уокуругун исправнига, ол кэлэ сылдьыбыта. Нифонтов Николай Иннокентьевич диэн дьэ бу туох Саха сирин таҥаратын үөрэхтээх этэ, үлэһитэ. Винокуров просто дьэ бу таҥара үлэһитэ олорор. Бу кэллэхтэрэ маннык хорук хааллараллар эбит, сурунаал баар эбит, онно испэссээнэ бу Элгээйи народнай училище хайда үлэлиирин обязательно көрөн уруйан бараллар эбит, таҥара дьиэтэ хайда үлэлиирин, таҥара үлэһиттэрэ хайда үлэлииллэрин оннук запись суруйан хааллараллар эбит. Отзыв. Ол эмиэ история буолар, ол хорҕото биһиэхэ баар. Элгээбит сэлиэнньэтин схематичнай көрдөрдөхпүнэ хаманнык Александрия Батыһыт дьиэтэ, дьэ ол Староватов дьиэтэ, Таҥара дьиэтэ диэннэр дьэ бу тураллар. Оттон бу Туойдаах Алаас күөлэ бу турар. Кыра Алаас күөлэ диэн эмиэ баар эбит. Хара Элгээн иһити билигин да баар күөл баар. Өрүспүт бааста. Бу Дьокуускайтан кэлэр суол, Һунтаарга барар суол. Бу манан биһиги архивнай докумуоннары уурааччыбыт иннэ. Дьон томулланан ата дьэ 1930 сыллаахха улуус Хочо улууһа уонна Сунтаар улууһа холбоһоннор Сунтаар оройуона буолаллар. Сунтаар оройуона буолбутун кэннэ буолан инниттэн даже Оруйуоттар диэн баар буолбуттара. Оруйуоттар буолан нэһилиэктэр нэһилиэктэргэ буоллаҕына нэһилиэк сэбиэтин председателлэр диэн быыбардан үлэлээбиттэрэ. Биһиэхэ буоллаҕына Элгээйи нэһилиэгэр быыбарданан үлэлээбит дьоннорбут буолараллар. Бу бары бааллар. Сөп. Лөгөнтөөбө оҕонньор Уйбанов Дьөгүөр Леонтьевичтэн Леонтьевич диэннээн Лөгөнтөөптөн быһаҕат таҥас бүттэ. Бу Игнатьев Хабырыыл Степанович диэн Суппуун Хабырыыс диэн кэлин тимир ууһа буолбута мытыска. Иванов Өлөксөй Павлович диэн Өлөппө Өлөксөй диэн Андреев Николай Давыдович Чакыртан төрүттээх ити биһинэһэ киһитэ турут бу Никиппэрэп Борокуоппай Николаевич диэн бу Чоҥкууча иһиэнэ Хэригэ баран өлбүтэ. Хэрии саҕана председателлэр илдьэ барбыттара. Иванов Иннокентий диэн бу эмиэ Күндэйиттэн Сакыттан киирэн эбиэттээх дьиэбит эмиэ хэриигэ баран өлбүтэ. Ол кэнниттэн дьэ хэрии саҕана бу сүөсү үлэлээбит Семен Балагия Сергеевна диэн Данилов Яков Иванович диэн дьэ бу Тулаайа Бааххын уола эбиэттии дьэн ууга тэҥнэнэн өлбүтэ. Бу Мохсук Ыстапаан диэн Алексеев Ыстапаан Иванович Яков Иванович убайа эбиэттээбитэ. Оттон Махсыма Спиридон Михайлович диэн Өлүөхүмэ төрдө Өлүөхүмэ киһитэ таххан холкуос биригээдэлээх сыппыной буолан эбиэтисэйэ эҥин оттон да эбиэт буола сылдьыбыта. Бу манна дьэ Тимэппиэптэр бааллар эмиэ. Күүкэйтэн төрүттээх Тимэппиэп Арбаара Дьөгүөрэминэ, Тимэппиэп Иннокентий Дьөгүөрэбис, Тимэппиэп Ньукулай Егорович бу үс бырааттыылар эбиэттээн тураллар манна. Ахаарап Хоро киһитэ эбиэттээбитэ. Наһаарап диэн Һунтаартан таххан эбиэттэрэ. Михайлов Хабырыыл Хабылович диэн дьэ Хуан Михайлов диэн дьэ доруобай киһибит, күүстээх киһибит бу эбиэттээбитэ эмиэ. Көстүкүнэптэн хоро киһи киирэн нэһилиэк холбоһуттан эмиэ эбиэттээх дьибитэ. Онтон уһуннук Михаил Семенович Аппанаев эбиэттээх дьибитэ өр сылларга. Уонна таарычча үлэлиир кэмигэр Москва баран эбиэттэн председателлэр мунньаҕар кыттыыны ылан турар, тыл этэн турар. Аппанаев Эмэн Баһылайыстан Һунтаартан тахса үлэлээбитэ. Сикиитэ Уйбаан Николаевич төрдө Тойбохой киһитэ кэлэн эбиэттээн олорбута. Холкуос главнай агронома. Бу Вячеслав Павлович эбиэттээбитэ өр. Бу Обокумов диэн киһи эбиэттээн дьиэбитэ. Божедонов Андрей Иванович эбиэттээн Уйбанов Николай Иванович эбиэттиэ дьэн сельпо үлэлии барбыта. Отделение управляющай буолбут Дьон томоллоонон дьэбили уопсастыбы үрэллэр, эбиэскэ суох буолар, эбиэттэр былаастара тугун сүтэрэн кэбиһэр. Онтон буоллаан дьэ хаҥа, хаҥалыы халамта киирэр. Баһылыктар диэннэр нэһилиэккэ бастакы балыка Сиана аҕыйах ыйга үлэлээбитэ буолар. Мөрүөнэбэр Александр Николаевич үлэлээтэ уһуннук 9 сыл кэриҥэ. Онтон Друзьянов Александр Афанасьевич үлэлээтэ 2 сыл кэриҥэ. Онтон билин Попов Олег Августинович киирэн үлэлии олорор төрүт биэрэби боттом. Илиҥҥилинэмэ Элгээни иһилиэн киһитэ. Дьэ үһэбиэккэ секретардаабыт кыргыттарбыт, уолаттарбыт олороллор. Эрдэтээҥҥи эрэ, кэнникилэр. Бу үөһэ хаартыскалар тураллар, төгүрүччү. Бу буоллаҕынан биһиги Элгээбит нэһилиэгиттэн Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданнара буолбут аатылбыт дьоннор хаартыскаларын мунньан турабыт. Бу бастакы кырдьаҕас учууталбыт нэһилиэккэ оҕо сааһыттан билбит, дьонун-сэргэтин үөрэппит, ыччатын ииппит киһибит Михаил Спирдонович Киркиэлэйэп бу. Бу учуутал эмиэ Александра Спирдоновна Уруппова, кини Өлүөхтэрдэ Өлүөхүмэ Кыыллааҕары, Эмэһэ кэргэнэ бу учуутал, нуучча тылын учуутала. Эмэһэ Яковлев баар суох дьэ бу алтыанча сыл бэйэтин үйэтигэр эмчитинэн үлэлээн бу дойдуттан арахпыта. Бүтэһигэр бүтэһик сылларыгар буоллаҕына иҥнэннэн эмтээһин ньыматын киллэрбитэ. Икки бочуотунан уордьаннаах. Бу Маарыйа Дьөгүөрэминэ Спирдонова Угут Күөл кыыһа төрүт Биэрэбэй Бордоҥ үс уордьаннаах ыанньыксыт, дьиҥинэн үлэ геройа буолуохтаата, онон бана кини онно тардыспат, чэчиистай, сүрдээх принципиальнай уонна ордук хос тарыммат бэйэтигэр дьулуспут туохха мороз да туох диэххэ сөбүй үүнэ сатаабат инники бара сатаабат дьэ туох сахалыы үлэ-хамнаска эриллибит 14 саастаахтан ыанньыксытар аҕата аҕата дэһэриитигэр иилмэн күөлгэ өлбүтэ Онон биэс оҕо хаалан улаханнара буолан ийэтигэр пиэрмэҕэ үлэлии таххыбыт оскуолатын быраҕан. Бу Генеров эргэ Дьөгүөрэбис 16 сыл кэриҥэ милиция отделларыгар начальниктаабыт, милиция сотруднига. Бу Борис Николаевич Андреев учуутал, Октябрьскай революция кавалера, айылҕа музейын төрүттээччи. Уйбаан Степанович Игнатьев учуутал, фронтовик, Арассыйа уонна Саха үтүөлээх учуутала. Элбэх көлүөнэ ыччаты иитэн дьон гынаттаабыт киһи бу. Бүөтүр Эпириэмэс Эпириэмэп бэйэтэ Милэкэ киһитэ Милэкэттэн төрүттээх Өр отуттан тахха сибээскэ үлэлээбит бэтэрээн, тыыл үлэ бэтэрээнэ. Егор Михайлович Николаев бу Арассыыйа наһаа үтүөлээх учуутала, тулаайахтары иитиигэ онно халааччыннан үлэлээбит үйэтин тухары. Сөп. Бүөтүрэп Петр Яковлевич бу Элгээйи уордьаннаах Элгээйи холкуос парткомун секретара Марсия оройуоҥҥа үйэ чиэппэрэ партком секретарынан үлэлээбит киһи бу. Уйбаас Герасимович Иванов суруйааччы, учуутал, онон да кини үөрэппит оҕолоро эмиэ элбэх. Бу Бокумов, Эрэмэ Куомус диэн киһи олорор. Данилов, Данилова Тамара Хоппуровнама Тэрэппиэп быраас, нэһилиэккэ өр сыл үлэлээтэ, билигин да үлэлиир. Кондратьев Аким Андреевич учуутал, поэт, олохтоох, талааннаах киһибит барытыттан уус-уран самодеятельность буоллун, культура боппуруоһа, норуот ырыатын боппуруоһа барыта кини дьарыктанар боппуруоһа этэ. Барытын фольклор да буоллун, туох да буоллун барытыгар киирэн научнай аҥаардаах ыстатыйалары республиканы хаһыатыгар оройуонна кини элбэхтик суруйбут киһи сырдаппыт киһи. Марьяна Платонова учуутал бэйэтэ төрдө Чурапчы манна тахсан олохсуйбута. Кэргэнэ Платонов Бүөтүр Федорович Билигин Дьокуускай куоракка баар аҕыһан сааһын дьэ бу от ыйыгар туолла. Иванова Зоя Тимофеевна бу Уйбаан Герасимович Уйбаан уолар кэргэнэ, тэрэппиэт быраас эмиэ өр сыл үлэлээн баран Дьокуускай куоракка баран олорор. Иванов Егор Гаврильевич тыа хаһаайыстыбатын специалиһа, агроном идэлээх уонна буоллаҕынан үйэтин тухары халайар үлэҕэ сылдьыбыта, сэбиэт председателэ да буолбута, холкуоска председателлээбитэ даҕаны уонна буоллаҕынан Ленин орденнаах Элгээйи холкуоска 26 сыл устата Кутанаҕа, Элгээйигэ управляющайдаабыта. Рабочай кылааһы халайан үлэлэппит икки үлэ кыһаллынаабыт орденнаах Отто Иванова салайааччыта Николаев Николай Иванович учуутал, физкультура учуутала, элбэх маастары иитэн таһаарбыт киһи уонна саха сир үтүөлээх тренерэ, Ванялаах ССРС спордун уонна физкультуратын туйгуна знактаах Никифоров Лука Григорьевич Бу СССР уонна Россия үөрэҕирдин туйгуна, Саха СССР үтүөлээх учуутала уонна боҕоторутааҕыта педагогическай наукаларга общественнай наука академиятын академига буолан кэллэ. Бу Павлов Клим Васильевич бэйэтэ буоллаҕынан Түбэй төрүттээх Манна биһиги үтүөппүт Игнатий Степанович төрөппүт кыыһын кэргэн ылан олорон оҕолонон биһиэхэ өр сыл үтүөт быһыытынан олорон ааста уонна оскуоланы хаҥа хайысханнан үлэлэтэн педагогическай наука кандидата буолуор дылы үүннэ. Үлэ кыһаллынаабыта уордьаннаах Сыппысыыр үтүөлээх учуутала Миронов Александр Николаевич төрүт дьабы Элгээйи киһитэ. Кини буоллаҕынан оттон дьэ учуутал идэтинэн уонна кэлэн баһаатайдаабыта, онтон холкуоска баран үлэлээбитэ. Бүтэр уһугар 9 сыл нэһилиэгэ баһылыктаан Нэһилиэк аҥа үйэҕэ аҥалыы хайдарын ону төрүттээн киирбитэ. Степанов Трофим Афанасьевич эдэр сааһыттан эргиэҥҥэ үлэлээбит. 40 сыл устата эргиэҥҥэ үлэлээн сельпо уонна сопхуос рабкооп бырабылыанньатын председателэ үлэлээбит киһи. Онон бу барыта оройуон уонна нэһилиэк экономическай, социальнай, культурнай, духовнай сайдыытыгар көмөлөспүт дьоннорбут буолаллар. Ол иһин бочуоттаах гражданнарын ааттарын сүгэллэр. Бу үөһэ оруллан да почта сибээс үлэтэ этэ. Оттон биһи почтабыт историята эмиэ уһун кэмнээх элбэх киһини хабан үлэлээн тиийэн кэллэ. Бу бастакы Балакшин Дмитрий Ильич диэн төрдө Ньурба киһитэ почта начальнигынан үлэлээбит кини кэргэнэ буоллаҕына Тимофеев кулуба кыыһа Тимофеева Александра Николаевна диэн кини телеграфическа, ол телеграфическалыы сылдьан бу үлэлээбит муорзатын аппараата турар бу. Бу аппараатынан 1912 сыллаахха Дьокуускай куоракка улуус кииниттэн телеграмма ыытан турар. Онон бу историческай экспонат быһыытынан буолар. Бу буоллаҕына дьэ бу коммутатор диэн ити кэлинники кэмҥэ 70 сылларга дылы үлэлээбит туһаммыппыт биһиги. Дьэ бу барыта почта начальниктара олороллор. Бэрээдэгинэн кэлэн иһэр бүтэһик почта начальнига киирэ илик арай. Так бу ким диэн Стручков диэн киһи үлэлээн ааспыт эбит. Ити биһи оччо билбэккэ эбит. Павлов Киприан Хоппуруонович диэни билэбит. Улуус биир күүстээх тустууга этэ. Сөп ол күүстээх Киприан диэн ааттыыллара. Епремов Петр Епремович, уонна Попова бу Валентина Еремеевна почта начальник холбуйааччы уонна оператор буолан почта үлэлээбитигэр Хортуонов Ньукулай Баһылаевич диэн төрүт эмиэ Бордоҥ киһитэ начальниктаах диэбитэ. Онтон бу Бөдүөтэ Виталий Иванович өр сылларга үлэлээбитэ. Үчүгэй үлэтинэн ССРС Эбээһин министиэристибэтиттэн грамота ылбыта ылбыттара кэлэктиибинэйдик коллективка. Иннигинэн бу бастакы араадьыйаны хаҥардыбыт Корнилов Баһылай Хабырыылабыс олорор бу. Онтон бу Өлөксөй Сэмэнэбис Баһылай араадьыйа аппаратуратыгар идэтийэн холкуостары араадьыйалааһыҥҥа хоро курдук чугастаан нэһилиэктэргэ эмиэ араадьыйалааһыҥҥа үлэлээбитэ. Онтон Михаил Семенович үлэлээн сылдьыбыта Афанасьев. Бу урукку араадьыйалбыт дьиэтэ турар. Сөп. Бу мончуордар дьэ. Эр сыл үлэлээбит мончуордарбыт тураллар. Бу Уокап Эмэн Михеевич, Баһылайбыт Оксия Семенович, так, бу буоллаҕынан ким Дьөгүөрэп Дьөгүөр Николаевич э буолар эбит Дьөгүөрэбит. Так, бу буоллаҕынан Киркорьев Егор Аминович диэн эбит. Сөп дьэ бу ааттыын Мончуор Ньукулай отуттан тахха сыл устата республиканскай линияны көрүүгэ-истиигэ үлэлээбитэ кыһыннары сайыннары сайын буола өрөмүөҥҥэ баран хаалар кыһын буоллаҕына линия исправнай буолуутун хааччыйар чахчы өр сыл кытаанах үлэҕэ эппиэттээх үлэҕэ сылдьыбын пенсия таххан олорор сэрии кыттыылааҕа Бу Николаев Дмитрий Егорович кини буоллаҕынан мончуор бэл халаас ол аата хаамай үрдүк маасталарга таххан пуруобата тардар киһи. Ону мээнэ киһи сахсыбат сирэ үһү, онтуҥ мэйиитэ эргийэн төттөрү түһүөн сөп, дэҥҥэ оһолго түбэһиэн сөп. Оттон бу биһи Миитэрэй Егоровичпыт буоллаҕынан бэйэтэ дьоҕус да уҥуохтаах, кытыгырас даҕаны, ону дьон идэтийэн үлэлээбит. Сэрии саҕаланарыгар Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии олорон. Бу фашистскай Германия Сэбиэскэй эриннэн саба түстэ диэн бастакы телеграмманы араадьыйанан телеграф телеграммынан телеграмманы туппут киһи буолар бу. Онтон бэйэтэ сэриигэ баран кыттыбыта. Эмэн Михаил Осипов олохтоох киһиттэн эмиэ өр сыл үлэлээбит сибээс бэтэрээнэ. Кини кэргэнэ Акымова Мария Андреевна телефонистка өр сыл үлэлээбитэ. Бу ким Зинаида Степановна Епремова эмиэ өр сыл телефонисткалаабыта. Уонна пенсия таххан баран аҕыһан сааһын ааһан баран өлбүтэ. Бастакы дьаамсыкпыт, бастакы почтальоммут, онтон иккис почтальоммут, үһүс төрдүс, бэһис постуленнарбыт дьиэтин кэлэн иһэллэр. Уонна буолан телеграфическалар бааллар манна. Сөп. Бу почта начальнигынан үлэлээбит Галина Григорьевна Степанова олорор. Уонна оператордаабыт эҥин. Бу почта таһааччылар олороллор. Билигин буолла бу Анна Апанасьевна почта начальнига буолан олорор. Төрүт Элгээйи күбэ. Бу почтальоннар олороллор. Биһибээскэ араас дуоһунастарга үлэлээбит монтердар да бааллар, электриктэр да бааллар, механиктар да бааллар, араас идэлээх сибээс үлэһиттэрэ бу. Онон биһи элгээбит сибээһэ билигин Телеком диэн тэрилтэ холбонон сылдьыбыта эрээри бу кэлэн арахсыбыттар курдук. Сөп оҕолорбут тэрилтэлэрэ олоҕу 1905 2 сылтан детсад баар буолбута, бастакы детсад ыал дьиэтигэр тэриллибитэ. Уонна буоллаҕынан кэлин олох кэмниэх кэлин хомно хойут дьэ туох дьиэ тутуллан Максимович Рублев дьиэ туттаран, кэҥэттэрэн, Чуораанчык уонна Кэнсиэри саата дьиэлэрин туттарбыта. Елочка киэнин, онон үстэ сааттаахпыт, билигин даҕаны үлэлии тураллар. Урут буоллаҕына ыал дьиэтигэр Яков Иванович да дьиэтигэр үлэлээбитэ, Дьөгүөр Бөтүрүөбүс Дмитриев дьиэтигэр эмиэ үлэлээх дьиэбитэ. Оннук бириэмэ баар этэ, кыараҕастык оҕолор иитиллибиттэрэ. Детсадка үлэлээн ааспыт сэбиэдиссэйдэр Семенова Екатерина Великовна, Яковлева Анна Афанасьевна, Кокорина Анна Дмитриевна, Михайлова Матрена Афанасьевна, Петрова Барсукова диэн, Барсукова Валентина Александровна диэн. Чэ уонна бу эмиэ кэнники бэрээдэгинэн Михебети сирдээбит дьоннорбут олороллор. Билигин буолан бу Сидорова Маргарита Федоровна төрүт Элгээйи кыыһа Юлишида сакка үлэлии олорор, сүрдээҕин материальнай базаны хаҥата сатыыр, ыллата туох эрэ эбии тутууну ыыта сатыыр, десята подсобнай хаһаайыстыба тэринэн оҕолору эбии аһылыгынан хааччыйар эҥин уопсайынан үлэһит эбиэдиссэй диэн ааттыыбыт биһиги. Бу детсад үлэһиттэрэ барылара дьону барытын ааттыы турарга манна дьэ бириэмэ тиийбэт курдук. Бу детсад оҕолоро уопсай көстүүлэр ити араас кэмнэргэ. Кэпсиир Кыра тэрилтэлэргэ дьэ бу уолуок биэрэн турабыт. Бу Бүлүү ГЭС подстанцията манна тэриллэн үлэлии турар билигин. Ол иннинэ буоллаҕынан бу Элгээйигэ Мытыс тэриллиэҕигэр бастакы локомотивы алдьанан турарын өрөмүөннээн оҥот уоту ылбыт Ильич лаампатын сырдаппыт киһи бу Васильев Григорий Никифорович диэн кырдьаҕас ытык оҕонньордоох этибит. Кини бэйэтэ тракторист идэлээх, нэһилиэк бастакы тракториһа. Онон дьэ рационализаторскай талааннаах кырдьаҕас этэ. Холкуоска миэлиҥсэ да үлэлэппитэ, барабыыгы да үлэлэппитэ, мас эрбэппитэ, уоту холбообута. Онон дьэ биһиги хайдыыбытыгар улахан өҥөлөөх кырдьаҕас олорор этэ. Онтон кэлин буоллаҕына дьэ бу подстанция тэриллибитигэр Саввинов Василий Петрович диэн Жирков Михаил Михайлович, Степанов Станислав Семенович, Никанор Николай Дмитриевич, Мажаров Дарьян Андреевич, Макаров Николай Федорович тантатын үлэһиттэр элбэх киһи үлэлээн ааста ити. Билин уоппут Бүлүүгэ эстэн кэлэр. Мэлдьи уоттаахпыт, мэлдьи кинилэр көрөллөр-истэллэр, үлэһитэ элбээн турар. Билигин буоллаҕынан начальнигынан, подстанция начальнигынан Егоров ким Александр Васильевич үлэлии олорор. Этүүт комбината билигин оннук ааттанар. Оттон урут буоллаҕына маслозавод да диэн кырдьыбыттара, маслосыах да диэн илдьибиттэрэ холкуос эрдэҕинэ. Ол кэмҥэ бу Уйбадан Михаил Баһылайабыс үлэлээн ааспыта. Билигин бу Акымов Прокопий Степанович этүүт комбинатын дириэктэрэ буолан олорор. Элбэх үбү-харчыны киллэрэр чааһынай предприятие. Ол гынан баран билигин икки этээстээх таас дьиэлэннэ. Онон бородууктаны бородууксуйаны переработкалаан нэһилиэнньэни тарҕатарга бэйэтэ зоотехник үөрэхтээх экономист киһи. Онон дьэ били Элгээйи нэһилиэнньэтин Билиҥҥи кэмҥэ аһатан-сиэтэр толору кыахтаах эргитэн, онон-манан тарҕатан хаччы үп-харчы киллэрэн нэһилиэк хайдыытыгар көмөлөһөр диэн ити эрэнэрбит улахан. Так, бу манна Ефимов Светлана Михайловна бу үөһү бородууксуйатын элбээтиннэриигэ, арааһын элбэтиигэ үлэлии олорор технолог буолар. Сикида Мария Николаевна бу өр кэмҥэ эмиэ арыы оһобутугар үлэлээбитэ. Бэйэтэ инбэлиит, кэтэх баран уурайбыта. Ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ буолар бу. Элбэх киһиттэн дьэ манна Данилов Николай Алексеевич диэн Попов Андрей Степанович диэн бу ойуур хаһаайыстыбатын бэтэрээн үлэһиттэрэ олороллор бу. Уонна бу манна коллективинэн түспүттэрэ бутулар. Оройуоннааҕы бытовой комбинат Элгээтээх филиала диэн баар буола сылдьыбыта. Туох баар нэһилиэнньэҕэ таҥна таҥаһы тигии, үчүгэй көстүүмтэн рабочай көстүүмҥэ тиийэ нэһилиэнньэни хааччыйан этэрбэһи улларан, аппыкыны оҥорон хааччыйан үлэлэппит биир бастыҥ үлэлээх кэлэктиип этэ. Ол уларыта тутуу реформатыгар кэмигэр ыһыллан хаалбыта, ыһыллан. Уонна бу Эбиэтисэ Давидсяка Васиновна Гаврильевна, Петрова Матрена Игнатьевна, Константинова Нина Саввична олороллор бу. Өр сыл үлэлээбиттэр этилэр. Дьэ бу истиэндэ икки өттө, бу да өттө, нөҥүө да өттө барыта биһиги култуурабыт, нэһилиэкпит культурнай олоҕор туһунан кэпсиир. Сиэлискэй кулууп, культура дьиэтэ, культура киинэ киинэ диэн буолла билигин. Дьиэтилэр ааҕар балаҕантан хайдан кэлиилэрин суолун барытын холобур биһи дьоннорбут ону. Онно үлэлээн, ону хайыннаран кэлбиттэрэ бары. Былатыанап Бүөтүр Бөдөрөс идэтинэн биэксэр, бокуойа суох эмчит, мэлдьи онно үлэлээбитэ, туоп больницалыын, туоп санаторийдыын кытта. Дьэ ол быыһыгар буоллаҕына да дьарыктанар дьарыга киэҥ культура алаатыгар художествоннай хаманыыны тэрийиигэ олох көлөһүнүн да тоҕорун, ылайарын, элэйэрин да харыстаабакка үлэлээбит киһи. Онон дьэ элбэх драматическай айымньылары Ньургун Боотуртан саҕалаан Суоһалдьылыйа Толбоннооххо тиийэ Онтон да атын олоҥхолору туруорууга тиийэ режиссердээбит киһи, кини режиссер быһыытынан үчүгэйдик биллэр. Уонна ол араас оратория диэни, эҥини, балет диэни барытын туруоттаан, республикаҕа фестивалга кыттан, зонаҕа тахсан, мэлдьи үлэ үөһүгэр сылдьыбыт киһи. Уонна Элгээйи нэһилиэгин ыччатын талаанын сайыннарыыга улахан өҥөлөөх. Петр Дмитриевич. Кини кэргэнэ бу Маарыйа Семеновна учуутал, учуутал диэн орто түбүктээх үлэлээх киһи. Ол да буоллар ол Чурапчы педучилищетын бүтэриэҕиттэн драм драматическай айымньыларга артыыс быһыытынан мэлдьи үлэлээн кэлбитэ. Биһиттэн көһүөр дылы 70 сааһын ааһа түһүөр дылы олох айаҥҥа сылдьан, гастролларга сылдьан бэйэтин талаанын көрдөрбүтэ, дьону иитиигэ көмөлөспүтэ бу. Дьэ бу араас кэмнэргэ ыһыахтар көстөллөр бу манна. Сценаны бырааһынньыктарбыт бу. Маарыйа уонна Егор Егоровтар кэргэнниилэр, иккиэн учууталлар, иккиэн Уус-Алдан самодержавтыынан кыттыылаахтара, ырыаҕа даҕаны, драма да айымньыларга уонна ол хомуска, иҥҥэ чабарытыгар дьарыктаммыт дьоннор Уонна элбэх гастролларга сылдьан эмиэ уонна оскуолаҕа ол иитэр, үөрэтэр оҕолоругар уһуйууга элбэхтик түбүгүрбүттэрэ кинилэр. Бу Дьөгүөр Николаевич билигин ол төһө даҕаны дьэ инбэлииккэ таҕыстар син биир алаас ансаамбылга кыттан актыыбынайдык үлэлии сылдьар. Бэйэтэ музыкалыыр идэлээх этэ урут. Федорова Варвара Павловна Зибиэрэп ырыатын-үҥкүүтүн ансаамбылын чилиэнэ. Кини элбэх үҥкүүлэргэ уонна буоллаҕына драматическай айымньыларга, тойукка, кини тойуксут, онон тойукка үгүстүк сыанаҕа таххыбыт киһи буолар. Попов Юрий Еремеевич олох кып-кыра саастааҕыттан оскуола ыскаамыйатыттан ыллаан-туойан тахсыбыт, улааппыт киһи оҕо эрдэҕиттэн Вообще бу Поповтар династиялара сүрдээх эстетическэй өттүнэн иитиллиилээх, талааннаах дьоннор, ырыаһыттар даҕаны, үҥкүүһүттэр даҕаны уонна атын халааларга эмиэ ханна баҕарар тахсан үчүгэй тугу хаачыстыбалаах самодеятельнай нүөмэри көрдөрө турар кыахтаах дьоннор. Бу ким Юрий Еремеевич кулуупка сэбиэдиссэйдээх хас да төгүллээн сэбиэдиссэйдээх дьиэбитэ художественнай руководитель да быһыытынан үлэлээбитэ. Дэгиттэр талааннаах киһи буолан ытыс үрдүгэр сылдьан үлэлээбитэ. Москубаҕа Сибиэрэп ансаамбылыгар кыттан эмиэ үҥкүүлээн турар. Аан дойдутааҕы устудьуоннар уонна ыччаттар алтыс фестивалларыгар 957 сыллаахха баран онно кыттыспыта. Ол таһыгар буоллаҕынан бүтүн Союзтааҕы профсоюзтар сийиэстэрэ буолбута. Онно Кириэмиллээҕи сийиэстэр дыбарыастарыттан ол үрдүк сыанатыттан бэйэтин үҥкүүтүн, ырыатын, чабырҕаҕын, хомуһун иһитиннэрэн лауреат буолан кэлбиттэрэ. Кинини кытта бу ким Анатолий ким турар Анатолий Биликэбис Кириллин. Так, бииргэ ыллаан туран сылдьыйыанна өссө биир кыыс баар этэ, Борис Араита диэн. Онон үс буолан ол дыбарыастар, киэстэр дыбарыастарыттан лауреат буолан кэлбиттэр. Сөп бу Иванов Владимир Куһумуус Амадеданаска өр сыллаах актыыбынай кыттыытын иһин Хомсомуол киин кэмитиэтин бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Этэ мэлэдьиис, ырыаһыт, эмиэ республика биир талааннаах уола Алексей Аркадий Алексеевы кытта ансаамбыл тэрийэннэр студенныы сылдьан үксүн гастролга сылдьыбыт сылдьыбыттар. Айан диэн ансаамбыл тэринэн быллыы тураллар бу. Онон дьэ табаһыттарга даҕаны, сүөсүһүттэргэ даҕаны хонууга, тыаҕа уонна араас таһымнаах сыаналарга тахсан ыллаабыт туойбут бэйэлэрэ бу. Байааҥҥа наһаа үчүгэйдик оонньуур киһи. Бу дьиэ кэргэттэрэ кини Владимир Комус бииргэ төрөөбүт бырааттара балыстара тураллар, эдьиийдэрэ. Бу Алексей Куһумус диэн, бу буоллаҕынан Александр Куһумус, учуонай, бу Алексей буоллаҕына математик учуутал, Дьокуускайга университетка туспа оннук оскуолалаахтар математическай, так онно оҕолору бэлэмниир. Бу Тамара Кузьминична диэн республикаҕа биллэр ырыаһыппыт, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, быраас идэлээх уонна Улаан Үдэҕэ чэ араас саха сирин литературатын, искусствотын декадалары кыттыылааҕа, саха сирин фестивалларын барытыгар лауреата, там бу балтылара Изабелла Кузьминична ырыаһыт, билигин буоллаҕына туохха Бэс Чагдаҕа Ыстаарсай стерилиһи ыллыы сылдьара буолуо. Бу Владимир Ковалевич турар. Бу кини убайа, балар быраахолохторо, бырааттара, олохторо убайдара, Валерий Кохмус, аамай дьэ бу музыканнара бастаан ырыаҕа уһуйталаабыт өҥөлөөх бу эдьиийэ Тамаратын кытта. Аны дьэ бу бары ырыаһыт династия буолар. Бэйэлэрэ гастроллаан биригээдэ тэринэн да сылдьыахтарын, өрөспүүбүлүкэни барытын да кэрийиэхтэрин сөп. Ариан Андреевич Кондратьев бу кини бииринэн убайа Акым Кондратьев курдук суруйар дьоҕурдаах, ханнык баҕарар хоһоону суруйан кэбиһэр, ордук оҕолорго чугас хоһооннору суруйар. Уонна буоллаҕа онтугар мелодия айар. Үс кинигэни аҥаардас мелодиялары үс кинигэлэри бэчээттэттэ. Уонна Оһуордаах оҥоойук диэн ол хоһоонун кинигэтэ тахсыбыта. Аны Ариан Андреевич өр сылларга детсад кыра оҕолортон саҕалаан оскуола үөрэнээччилэрэ тиийэ, улахан нэһилиэнньэҕэ тиийэ уус-уран самодеятельнай хаһаайыннарыгар улахан кылаатын киллэрбит киһи буолар. Билигин оскуолаҕа учууталлыыр, эмиэ да тырахтарыыстаах диэбитэ, эмиэ да механиктаах диэбитэ, эмиэ да физика учууталынан буолар диэбитэ, ата дэгиттэр талааннаах, хайдыылаах дьоннор бу Кондратьевтар. Бу кэлин инники сылларга, кэнники 10 сылга нэһилиэкпитигэр культура дьиэтэ алаас ансаамбылы тэрийэн үлэлэтэр Валентина Демьяновна Петрова диэн хореограф. Кини халамтатынан нэһилиэктэн отучча чугаһыыр эбээлэр, ыаллар ийэлэрэ кэлэн Алхамадиетанас кэлэктиибигэр кыттан. Оройуону онто дьэ Бүлүүгэ кытта тиийэ быһыылаах. Ону барытыгар дьэ үчүгэй ситиһиилээхтик ыллаан туойан эргиллэр идэлээхтэр. Оттон бу Мария Дмитриевна Иванова үйэ сэттэ сааһын ааһан кырдьаҕас Туойдаах алаас күөрэгэйэ диэн ааттанар ырыаһыппыт. Онон дьэ Владимир Куһумустаах диэн барыта биир талааннаах биир гентэн таххыбыт дьоннор аймахтара Алаччын Хоноһо диэн баар этэ нэһилиэк норуотун ырыаһыта. Бу эҥээргэ киниэхэ тиийэр куоластаах, чуор куоластаах, үчүгэйдик хоһуйар киһи суох этэ диэн кырдьаҕастар сыаналыыллар этэ. Хомойуох иһин кини оччолорго сурук-бичик, видеозапись иһин хаалбатах буолан, ону дакаастыыр кыахпыт суох эрээри дьон ахтыытынан олох үрдүктүк сыаналанан сылдьыбыт эбит кини. Онно Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан баран хомолтолоохтуттан сүтэн турар. Кини талаана бу кини аймахтара бэриллэн турар. Ол оттон норуот ырыаһытын быһыытынан бакаа эрэ кинини ол айымньытын иҥинин хаалбатах буолан дакаастаһан онно норуот ырыаһыта дэтэр кыахпыт суох. История төһө даҕаны дьиҥнээх баарын биллэр, ону дакаастыырга матырыйаалбыт суох. Элгээйи нэһилиэгин культурата уонна художественнай самолетын наһаа уһун историялаах. Аҕуһан сыл устата холобур олохтоох нэһилиэнньэни иитэн иитиигэ көмөлөспүт биһиги ырыаһыттарбыт, тойуксуттарбыт, үҥкүүһүттэрбит ол олус элбэх дьон көлүөнэтэ кэлэн ааста. Бу Элгээйи сельскэй кулуубун эбиэдиссэйдэринэн үлэлээбит дьоннор олороллор. Тимофеев Иннокентий Егорович диэн Иванов Владимир Моисеевич, Тимофеев Николай Егорович, Федорова Софья Баһылаевна, Семенов Владимир Николаевич билигин да үлэлии сылдьар, Гурьев Герасим Семенович үлэлээн сылдьыбыта. Ол таһыгар өссө Талбааскарап да үлэлээн сылдьыбыта. Так, Ким диэн эмиэ үлэлээн сылдьыбыта хотуттан кэлэн. Чэ, в общем, сүүрбэттэн тахха киһи дириэктэрдээн сылдьыбыттара. Историяны шокайдаан сылдьарын сылдьабыт. Так, сэрии бириэмэтигэр, сэрии кэннинэ аһылларга музыка биһиэхэ хайдалык кэм этэ. Музыка хайдан буолла. Ол гынан баран музыкалыы киһи буолта. Чэ, холобур, күн бүгүҥҥэ дылы биһи кулууппутугар испэссээн бу кулууп музыкана диэни холобур босхоломмут ыстааты туппакка сылдьабыт. Ол курдук кулууптарга бэлэмнээбэттэр. Ол кэмҥэ буоллаҕынан бу олохтоох учууталлар, олохтоох интеллигенция бэрэстэбиитэллэрэ драм, драматическай айымньылары сыанаҕа таһаарар этилэр. Араас драмалары, трагедиялары, пьесэлэри бэлэмнээннэр нэһилиэнньэни таһаарар буолаллара. Онно бу Михаил Иванович Осипов учуутал наһаа элбэхтик кыттыбыта уонна элбэх уобарастары айбыта. Сөп. Кини олох итиннэ инициатор этэ, тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ. Семен Никифорович Гурьев учуутал Ол бу Михаил Иванович комедийнай соҕус күлүүлээх, көрдөөх оруолларга оонньуур буоллаҕына, Эмэн Никифорович дьоһуннаах, боччумнаах, ыарахан ыйааһыннаах геройдардаах драмаларга оонньообут киһи буолар бу. Сөп. Ирина Николаевна Дмитриева учуутал, бу математика учуутала этэ. Сөп. Кини кукурузка холобур күннэйи толорбута наһаа үчүгэйдик. Мария Семеновна оонньооботох оруола да аҕыйах буолуохтаах. Кыра дьоҕус пьесэлэр таҕыстылар даҕаны эбэһээннэ презентацията билиҥҥинэн эттэххэ, бастакы премьерэтэ кинитэ суох ааспат этилэр. Ирия Павловна Максимова учуутал, эмиэ сахатын учуутала, наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Пүөт Бөтүрүс бэйэтэ драмҥа эмэ оонньуур этэ уонна режиссер тэрийээччибит. Омсоон Бөтүрүөбүс Михайлов ымтыс механига, өссө ким Андрей Егорович Тимофеев диэн эмиэ баар этэ. Ол иккиэн ымтыстан кэлэннэр бөдөҥ айымньыларга артыыстаан тураллар. Дьэ онтон буоллаҕынан Бүлүү куоратын педучилищетын бүтэрэн Семенов Иван Иванович диэн Бүлүү оройуонун ыччата кэлбитэ. Кини атын дьэ биһиги Майаан диэни олох харахтыы иликпитинэ Майааннаах кэлбитэ. Скрипка диэн скрипка тыаһын киниттэн истибиппит. Оннук дэгиттэр талааннаах киһи кэллэ даҕаны бу биһи Элгээйибит олох ырыаннан-тойугунан оргуйан олорбута. Урут холобур наар драматическай айымньыларынан олорбут буоллахпытына, дьэ оскуолаҕа талааннаах ыччаттарбыт бастаан ырыаһыт курдук тахсыбыттара. Онтон Хеленяҕа тарҕаммыта. Хеленяҕа да ырыаһыт элбэх буолла, специалист элбэх. Дьэ бу оскуола скамейката ыллаабыт туойбут кыргыттарбыт, уолаттарбыт буолараллар. Бу биир сөҕөрүм баар бу ити Попповтар рукопереместээх элбэх оҕолор ити кинилэр бука бары ырыаһыттар. Онтон бу биир уһулуччулаах талааннаах кыыстар Попова Елена Еремеевна диэн баар этэ. Олору ити мин көлүөнэм киһитэ аастыылаах. Дьэ кини хантан ылан үҥкүүнү үөрэтэрин омук үҥкүүтэ буолар, ньууча үҥкүүтэ буолар сүрдээх кэлээскэлэри омук көстүүмнээн иҥиннээн киирэн сыанаҕа үҥкүүлээтэн олох ньууча кыыһа киирэн үҥкүүлүү сылдьарын курдук буолар көрөр этибит. Ырыаны буоллаҕына эмиэ хантан уһулларын бэйэбит да билбэт. Уйбаан Иванович да кэлэлигиттэн оннук дьарыктаах оҕото бу. Олох талаан диэн оттон киһиэхэ отох бэйэтин кытта туох арыллар быһыылаах төрүөҕүттэн диэххэ сөп. Дьэ онон олоҕун устата ыллаан, туойан, үҥкүүлээн барбыт боппуоктартан саамай ситиһиилээхтик ыллаабыт туойбут кыыстар этэ. Ол кэнниттэн дьэ бу Юрий Еремеевич буолар. Юрий Еремеевич үҥкүүһүт да быһыытынан, ырыаһыт да быһыытынан кимиэхэ даҕаны сирдэрбэт, Наурых хайҕал, мэлдьи хайҕалга сылдьыбыт киһи, мэлдьи тэрийээччи буолар дьүк. Николай Фатина Степановна диэн эмиэ бу төрүт Элгээйибит кыыһа. Кини элбэх кэргэннээх ыалга ийэлэрэ өлбүтүн кэннэ ийэм курдук хаалбыта. Ол үрдүнэн самодеятельноска даҕаны оскуолаҕа да үөрэнэн барытыгар успейдаан дьэ дьонун ииппитэ. Нэһилиэнньэни ырыаҕа, тойукка уһуйсууга үөрэммит. Бу кэлин Сунтаар сэлиэнньэтэ киирэн олорбуттара, олохсуйбута. Кэргэнэ эргэн үлэһитэ, ветерана. Так, инньэ гынан Сунтаар сэлиэнньэтигэр кырдьаҕас ийэлэр, эбээлэр ансаамбылларын тэрийэн республикаҕа биллэр тугу кэлэктииби тэрийэн баран ити аҕыйах сыллааҕыта олохтон туораабыта. Тамара Кузьминична Иванова диэн ветеринарнай быраас үөрэхтээх ырыаһыт, орто үҥкүүлүүр да этэ. Республикаҕа ити эппиппит курдук фестиваллар мэлдьи кыайыылаахтар лауреаттара буолбута. Горнай оройуоҥҥа өр олохсуйан олордо. Онно олох тэрийээччилэрэ кини эрэ билинэллэр. Уонна билиҥҥэ дылы үчүгэйдик ситиһиилээхтик ыллыы-туойа сылдьар. Ариана Дрестовнаны эппиппит, мелодист, музыкалыыр, байааҥҥа хоруйар, дэгиттэр талааннаах. Бу Кириллин Анатолий Филиппович диэн бэйэтэ Ыгыатта диэки оҕо. Ол улаатан манна биһиэхэ бибилэтиэкэтинэн да үлэлээбитэ, хомсомуол кэмитиэтин да сэкирэтээринэн үлэлээбитэ. Дэгиттэр хайдыылаах ырыаһыт даҕаны, үҥкүүһүт даҕаны уонна улахан араатарынай араатар искусстволаах уһуллубут хомуньуус бэрдээх комсомолец активиһа киһи этэ. Ол эрдэ эмиэ дэҥҥэ түбэһэн эрдэ олохтон туораабыта. Сөп. Дьэ бу култуура биир халаата бибилэтиэкэ буолар. Бибилэтиэкэбит буоллаҕынан эмиэ өр үлэлээн кэллэ. Аан бастакы бибилэтиэкэни Самсонов Парфений Никитич диэн бастакы көлүөнэ учуутал Ол оскуола хоһугар тэрийэн турардаах. Онтон аһыллан дьэ ааҕар балаҕан баар буолбута, сиэлискэ кулууп диэн библиотека диэн баар буолбута. Араас ыаллар дьиэлэрэ үлэлээбитэ. Дьэ онно үлэлээбит кадрдарбыт олороллор. Мария Николаевна Васильева диэн Ол Анастасия Егоровна Алексеева Күндэйэҕэ өр сыл библиотекардаах киирэ үлэлээбитэ. Кэлин сэбиэт сэкирэтээринэн өр сылларга үлэлээбитэ. Бу Варвара Яковлевна Гурина Бүөтүр Романович библиотекарынан үлэлээбитэ. Мэлдьи оҕону иитиигэ көмөлөспүтэ. Сөп. Уонна бу Игнатьева Суоппуйа Егоровна ССРС культуратын туйгуна диэн знактаах библиотекарь буолар бу. Кини үлэлиирин саҕана бастыҥ үлэлээх библиотеканнан биһи библиотека биллэрэ. Зинаида Егоровна Николаева учуутал идэтинэн, онтон кэлин бу библиотекардаабыта. Сүрдээх үчүгэй оҕолорго методическай көмөнү биэрэр, сүбэни-аманы биэрэр, дьиҥнээх педагогическай сыһыанынан кинигэҕэ оҕону умсугутар этэ. Сөп. Алексеева Александра Гаврильевнаттан үлэлээбитэ, онтон була билигин Яковлева Екатерина Афанасьевна кэлэн сэбиэдиссэйдии сылдьар. Өссө саҥа үлэһиттэр кэллилэр. Итинник бибилэтиэчнэй үлэ тэбиэһэ биир тыынар салгына буолар. Оҕолуун, улаханныын мэлдьи наадыйабыт уонна буоллаҕына улахан тугу биэрэбит суолтаны биэрэбит библиотека. Так, бу буолан дьэ киинэ үлэһиттэрэ эмиэ культура халаатын биир тутаах үлэһиттэр олороллор бу. Мантан буола бастакы бу Нюша уола кини механиктээбит Захаров диэн. Онтон бу Ким Петров Баһылай Дмитриевич кини механиктээбит өр баҕайы РСПСР кинофикациятын туйгуна знактаах Дьэ Моторист Бааска диэн ааттаныар дылы киинэ мотуорун үлэлэппит киһи, кэлин кини механик буолбута. Киинэ кырдьаҕас үлэһитэ. Бу Ефимова Валентина Иннокентьевна библиотекалаабыта. Бу Элгээйи оскуолатын бүтэрбит, маннааҕы биһиги кинииппит үлэ кыһыл знатого дьонноох Иванова Фатина Наумовна олорор. Кини бэйэтэ антах Отто Бүлүүгэ олохсуйан өр олордо. Билигин Бүлүү куоратыгар олорор. Үйэтин тухары кибитинэ механик. Бу Олимпиада Никандровна Кириллина, Иван Анисимов Павлов, Валентина Никитична Семенова дьэ бу өр сылларга араас аппарааттарга, киинэ аппарааттарга үчүгэй хаачыстыбалаах, киэҥ экраннаах киинэлэри дьоҥҥо тиэрдибит дьоннорбут буолар. Сөп. Дьэ бу араас кэмнэргэ маннааҕы биһи кулууппутугар кииннэнэн тэриллибит Зиберэп ансаамбыла баар холобур, бастакы пианетта улахан тэриллэн фестивальга тиийэ кыттыбыта. Онтон холобур хор. Араас таһымнаах, ахсааннаах элбэх иччитэ хабар хуор тэриллэн Ньурбаҕа кытта куоталаһан, араас Бүлүүннэн, Дьокуускайынан гостуруоллаан сылдьан бэйэлэрин чахчы көрдөрбүт дьоннор уонна талааннарын норуокка бэрсибит дьоннор. Бу иһигэр ырыаһыттар, тойуксуттар, үҥкүү тыла этээччилэр, олоҥхоһуттар, ким уһуоҕай барыта баар. Билигин элбэххэ иһиттэн баар бөҕө буолла. Бу араас ансаамбыл, кыргыттар ансаамбыллара, уолаттар ансаамбыллара. Бу самодеятельноска биһи дьоннорбут олус сэргэхтик сыһыаннаһааччылар уонна буоллаҕынан бу кулууп үлэтинэн сиэрэстээн ыччаты даҕаны, нэһилиэнньэни даҕаны биһиги культураҕа, духовноска чугаһатар биир улахан сириэстибэбит буолар. Араас кэмнэрдэ кэмнэргэ тэриллибит Уус-Алдан самодеятельность кэлэктииптэрэ баарын эппиппит Уйбаан Иванович Семенов учууталлыы кэлээр сразу хуору тэрийбитэ диэн манна үгүстэрэ учууталлар, медиктэр, МТС исписэлиистэрэ кэлэннэр хуорду турар, бастакы хуор ити турар Элгээйигэ. Онтон ол Ньургун Боотур драманы хоролордуун кыттыһан, хоро нэһилиэгэ даҕаны, хоро правда холкуоһа даҕаны биһиэхэ Элгээйибитэ холбоһо сылдьыбыттара, биир нэһилиэк буола сылдьыбыппыт, биир холкуос буола сылдьыбыппыт. Ол кэмҥэ син биир Элгээйи нэһилиэгин ыччатын курдук саныыбыт балары. Так, кинилэрдиин холбоһон, кыттыһан Ньургун Боотуру туруорбуттара. Ити улахан эмиэнэ Уоппуйа баһылыгынан Федорова кулууп сэбиэдиссэйдиин саҕана буолуохтаах этим. Бу самодеятельность кыттыылаахтара Еремей Герасимов Антонов, хомусчут, бу ким Татьяна Семеновна Куприянова сүрдээх талааннаах декламацияны наһаа үчүгэйдик ааҕар, монолуоктары сүрдээх үчүгэйдик толорор, оттон вообще артистическай талааннаах. Бу ким Елена Николаевна Семенова чисто сахалыы драм драматическай айымньыларга көрдөөх күлүүлээх хоосорууларга үчүгэйдик барар кини. Иннокентий Николаевич Спирдиэнэп бу мэлдьи самодеятельноһы кытта эриһэн тахсыбыта уонна кулууп дириэктэринэн эмиэ үлэлээбитэ кини. Акым Андреевич Кондратьев уруйар эрэ буолбатах, ону ааһан туойар, үҥкүү тыл этэр, эмиэ даҕаны хомустуур, дьэ бары талаана барыта баар киһи. Михаил Васильевич Ледосиен Дьөгүөр ким Спиридонов диэн бу кулуупка даҕаны, оскуолаҕа даҕаны өр сылларга музыкалаан элбэхтик дьону уһуйбут киһи. Дьэ бу ол хаартыскаларга барыларыгар даҕаны биһиги талааннаах дьоннорбут тахсан турар түгэннэрин түһэрбиттэр. Мин Дмитриев Алкой Бөтүрүөбүс диэн үҥкүүһүт, ырыаһыт, туоҕа бары өттүнэн өссө уруһуйдьут, маһынан кыһааччы, бары өттүнэн бары дэгиттэр хайдыылаах эстетическэй өттүнэн чахчы. Аны ону ааһан ыспартысмиэн, национальнай ыстаныыларга, волейболга, онтон да атын көрүҥнэргэ чэпчэки атлетика барытыгар Алкой Бөтүрүөбүс инники сылдьар буолар этэ. Оҕо эрдэҕиттэн. Итинник. Бу билиҥҥи культура киинэ диэн ааттанар культура дьиэтигэр үлэлиир кадрдар олороллор. Бу саамай уопуттаах Анастасия Павловна Михайлова итинник культура үөрэхтээх норуот фольклорунан ордук дьарыктанар. Макарова Зоя Петровна диэн үлэһит өр кэмҥэ кэлэн манна утуруктаан сылдьыбыта. Ыччат бөҕөнү мунньан хор улахан хордары тэрийэр этэ. Үрдээҕи Дьокуускайга куоракка олорор. Павел Яна Трофимовна эдэр үлэтин саҕалаабыт эмиэ үҥкүүһүт, үҥкүүгэ үөрэтэр. Максима Дарья Дмитриевна бастакы үҥкүүһүт кыыспыт этэ бу. Так, ол били атыыр көлөлүүр. Николаева Эльвира Самуиловна бу төрдө эмиэ маннааҕы, перевод тоҥ төрүттээх. Ол гынан баран Сунтаарга киирэн олорон баран Дьэ, билигин таххан култуура дьиэтигэр, култуурабыт дьиэтигэр сүрүн специалист быһыытынан үлэлиир методист уонна буоллаҕынан үчүгэй ведущай, улуус бастыҥ ведущайа диэн ааты быйыл 2004 сыл саҕаланыытыгар ылан турар. Туох баар ыһыахтарга иҥнэргэ бука барытын кини салайан ыытааччы. Сидорова Софья Васильевна диэн эмиэ сүрдээх тэрээһиннээх, дьону түмэр талааннаах специалист үлэлээн ааспыта. Онтон Петрова Валентина Демьяновна отучча сыл почти үлэлээтэ биһиги кулууппутугар. Эмиэ дирижер, эмиэ хоровик, хору салайар, алаас ансамблын тэрийэн үлэлэтэ сылдьар. Атын да туохтаргаттан дьэ бэлэмниир ыччаты даҕаны ким баҕалааҕы мэлдьи бэлэмнииргэ бэлэм. Аны биһи култуура дьиэтин үлэһиттэринэн бу халаллан билигин хамадыырыннас син биир күүрүүлээхтик үлэлии турар. Бу биир киһи туһунан ойуччу диэхпитин наада. Ким 1905 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев Суолдьут Толбонноох диэн драма операны туруоран турар. Ол Хахаһырыгар бастакы холону тыа сирин самодеятельнай коллектива итинник бөдөҥ, итинник уустук трагичнай айымньыны мээнэ таһаарбатахтара даҕаны, таһаара да иликтэр, таһаарыахтара даҕаны биллибэт. Онно буоллаҕына Суоһалдьыйа Толбонноох оруолун толорбут самодеятельнай артисткабыт турар Фатина Гаврильевна диэн Никанорова диэн кини билигин бу даҕаны хамадеятельствотыгар кырдьаҕастар ансамблларыгар кытта сылдьар, тойуксут, сүнньүнэн уонна ыллыыр үчүгэйдик. Аны чэ самодеятельность иннин диэки хардыылыыр. Билигин кулууппутугар Николай Спиридонович Кириллин диэн учуутал, идэтинэн учуутал, өр кэмҥэ айылҕа музейын салайбыта, оскуола дириэктэрдээбитэ, ол кэнниттэн билигин дьэ кулуупка үлэлии сылдьар. Кини салалтатынан дьэ самодеятельность иннин диэки эмиэ хардыылыыр. Урукку үгэстэри, традициялары, ол аата уонна урукку талааннаах дьоннор уоппуттарын байытыы барар, эдэр көлүөнэнэн солбуллан репертуар эмиэ хаҥардыллар. Уонна буоллаҕына оттон дьэ Элгээйи ыллыыр, Элгээйи туойар, Элгээйи сэргэхтик олорор. Бу истиэндэҕэ норуот ырыаһыттарын түмэн көрдөрдүбүт. Бу саамай аҕа саастаах 1907 сыллаахха төрөөбүт төрүт Бордоҥ киһитэ Өлөксөй Бөтүрүөбүс Амбросьев Мохсооллоох Өлөксөй диэн. Ол оннук ааттана сылдьыбыт, эдэр даҕаны бу хаартыскатар. Кини буоллаҕынан туохха речной училищеҕа үөрэнэ сылдьыбыт, Араппаакка үөрэнэ сылдьыбыт. Өссө ханнык эрэ туохха киин куоракка баран эмиэ үөрэнэ сылдьыбыт. Инженергэ үөрэниэн баҕара сылдьыбыт да ол сатамматах. Онтон кэлин алмааска, көмүскэ кэлэн үрдүтүр кыттыбыта. Онон кырдьаҕас промышленникка диэхпитин сөп. Олору арыйыыга көмөлөөх, көмөлөһөн кэлбит киһи диэхпит сөп. Уонна кылаабынайа онно үлэлии сылдьан. Айылҕалыын алтыһан, дьону-сэргэни көрөн-истэн, аты үлэ туһунан, алмаас туһунан дьэ бу манна уруйааччылары кытта кэпсэтэ олорор манна. Өксөй Бөтүрүөс буолара. Кардашевскай олорор. Онно Хоппуруонап да ханнык көстүбэккэ. Бу Еремей Максимович Бөтүрүөп диэн Күндэйиттэн киирэн олорон үлэлээн сылдьыбыта биһиэхэ. Уонна норуот ырыаһытын быһыытынан сүрдээх үчүгэй куоластаах, хоһоонноох үҥкүүһүт этэ. Уонна эмиэ урукку олоҥхолору туруорууга, ону көбүтүүгэ, ону сэргэхсэтиигэ Захар Ильич Саабынап салалтатынан олору тилиннэриигэ элбэхтик көмөлөспүтэ. Республикаҕа тиийэ остуруоллаан бэйэлэрин талааннарын көрдөрбүттэрэ. Кугас аттаах Куллустай бухатыыр диэн, Кыһыл саһыл диэн, Хара саһыл диэн драмалары тураттаабыттара олоҥхо. Егор Михайлович Николаев Буолах эдэр сааһыттан, оҕо сааһыттан диэххэ сөп ырыаннан, тойугунан дьарыктаммыт киһи. Ону Бэсиликкэ үөрэнэ сылдьан өссө араадьыйаннан Өрөспүүбүлүкэ араадьыйатыгар солист буола сылдьыбыт. Ол кэминээҕи холобур ырыаһыт турар, араадьыйа ырыаһыта. Онтон бу дойдутугар кэлэн учууталга мэлдьи Тойбохойунан, Элгээйинэн олохсуйан, олохтоох нэһилиэнньэлэри сахалыы үҥкүүгэ даҕаны уһуйбута, тойукка да үөрэтэлээбитэ. Билигин ити орто оскуолаҕа фольклор кылааһын салайан үлэлээн дьэ кэллэ. Ноосфернай иитиигэ биир сүрүн тутаах киһилэринэн буолар. Дьэ кини уһуйбут да уолаттара диэххэ сөп, кинини кытта тэбис-тэҥҥэ ыллаабыт, туойбут уолаттарбыт буолараллар. Павлов Трофим Иннокентьевич аха ырыата-тойуга туох ханнык баарый да онно барытыгар кыттыбыт дьоннорбут бу. Трофим Иннокентьевич, Николай Саввич Львов, Алексей Павлович Кириллин бары үһүөн биир тэҥ кэриэтэ таһымнаах, талааннаах дьоннор. Хайаларын да чорбоччу тутан кээһиэххэ сатаммат, хайаларын да хаалларан кэбиһэр кыах суох. Ол курдук эриэ-дэхситик Бүлүү зонатыгар Саха Республиката тиийэ кини талааннарын биһирээбит кэмнээх этилэр. Чисто Элгээйи гастроллуу тиийэр буолла даҕаны, ведущай толорооччуларынан кинилэр буолаллара. Таҕонда исиэллэр этэ саха тойуга, саха хомуһа, саха чабырҕаҕа уонна тан үҥкүүтэ битиитэ, сахалыы үҥкүүтэ битиитэ. Уонна сынньалаҥҥа буоллаҕынантан фойеларга тахсан, кулууп көрүдүөрдэрэ тахсан үҥкүүлэрэ сыттаҕа дии. Кинилэр хоһоонноро, хоһуйуулара барыта бу Сунтаардыы, Бүлүүлүү буолан дьону наһаа тардар этилэр. Дьэ ол түгэннэрим хаартыска түһэрбиттэрэ бу дьону көрдөттөр. Бу кэлэҕэй олоҥхоһут диэн дьэ бу эмиэ дьэ күлүүлээх көрдөөх тугу толоролор Тэрэппиэм Иннокентьевич. Михаил Хаабыс бу Кыһыл Ойуун диэҥҥэ Саһыл Ойуун оруолун толорбута бу наһаа үчүгэйдик. Тимэппиэп Ньукулай Егорович буоллаҕынан Кыһыл Ойуун буолбута, Ньукулай Хаабыс Саһыл Ойуун буолбута. Кини дьиэ кэргэттэрэ бу. Алексей Павлович Кириллин бу убайа Маркоппай Павлович Кириллинниин сүрдээх талааннаах тойуксут дьоннор Хоро сириттэн үүнэн тахсыбыттара. Эмиэ Зибиэрэп ансаамбылын чилиэнэ Москубаҕа ыллаан-туойан. эргийэн, урбачыйан кэлэн, ата дьэ өрөспүүбүлүкэлэрин ордорботохторо, нэһилиэнньэлээх пууннарыгар барылара сылдьыбыттара диэххэ наада бу дьону барыларын. Онон дьэ биһиги Элгээйилэр ити ордук алтуонус, сэттуонус, аҕыһуонус сылларга саха искусствотын, саха ырыатын тойугун культуратын пропагандалааһыҥҥа мэлдьи инники испиппит. Дьэ буоллара буоллаанан үҥкүү тыла этээччилэр олороллор. Ата дьүксүлэрин биһи билбэппит даҕаны. Мохордооноп диэн аакка этээччи киһи оҕонньор олорор. Так, Иванов Василий диэн Мохордооноп Омуруоска Мохсоҕоллоох Өлөксөй олорор бу бу Бүлүү биэрэгин дьиҥнээх тойуксуттара сахалыы ырыалыттара алгысчыттара буолар этилэр. Олор балачча хоноһо манна киириэхтээтэ хаартыската көстүбэтэ. Син биир кинилэр таһымнарынан талааннаах киһи этэ. Хомойуох иһин ол били баарын эппитим курдук истибит дьон иһин баар элбэх кинилэр этэллэр уонна ама дакаастаһар кыахтара суох буолан ким даҕаны ол фольклорунан дьарыктанааччылар кинини ааттыы уһуллуу сатаабаттар. Чэ бу сүрдээх хомоҕой тыллаах өстөөх эргиэм Дьарааһын Саабич диэн үҥкүүһүт Ыстапаан Алексей Егорович диэн үҥкүүһүт иккиэн тириэтэ бордоҥнор. Трофим Матвеев Гаврильевна эмиэ үһүс бордоҥ. Бу дьахталлартан күн бүгүҥҥэ дылы этэ сылдьар хаастаах киһибит буолар. Тойуктаах Моша диэн ааттыыллар даже. Кини аҥаардас туойа эрэ буолар, кылаабынай үҥкүү тыла этээччи. Соппуонап Илья Никифорович Толооҥҥо олохсуйан баран барбыта, өлбүтэ. Миронов Никифор Демидович төрүт бу Элгээйи Туойдаах алаас дэриэбинэтигэр төрөөбүт улааппыт киһи. Үҥкүүһүт, суор үчүгэй куоластаах, үрдээх хоһоонноох этиилээх этээччи этэ. Петров Михаил Петрович бу тыаттан киирэн ити Миилэкэ Сэтүбэй диэкиттэн киирэн этэр этэ. Манна аймахтара олороллор, онон мэлдьи киирэн Элгээни кытта бу биһиги үҥкүүһүттэрбитин кытта табаарыстыы хардарыта оннук хитэрсэн биэрэр киһи үҥкүүһүт этэ кини. Сүрдээх дохсун үҥкүүлээх, үчүгэй хоһоонноох, үчүгэй куоластаах үҥкүүһүт быһыытынан биллэр. Егор Михайлович үҥкүүлээбит киһи дьэ үйэтин тухары билигин тохтоон сылдьар ити сааһыран. Бу ким Николай Петрович Абакумов диэн үҥкүүһүт, сэрии кыттыылааҕа, Бүөдөрова Дарья Павловна диэн манна биһиэхэ учууталлаан да сылдьыбыта. Уонна ыллалаан, туойан, үҥкүүлээн дьону дэлби эргэхсиппитэ. Уокова Маарыйа ким Марфа Григорьевна диэн үҥкүүһүт, Илин Дьокуускай куоракка олорор, Өлөксөй олорор бу. Егоров Митрофан Алексеевич кырдьаҕас этээччи, актыыбынай этээччи этэ, сэрии кыттыылааҕа. Еремей Максимович Баарын эппиппит наһаа үчүгэй суол, үчүгэй хоһоонноох этээччи. Кылыһахтаах этээччи. 30 сыллааҕыта биһиги Элгээйибитигэр Сунтаардааҕы музыкальнай оскуола филиала аһыллыбыта. Бастаан музыка кылааһа үҥкүү кылааһа үлэлээбиттэрэ, онтон кэлин эбиллэн уруһуй киэнэ биллибитэ, атын да халаалар киирэн биэрбиттэр, фольклор киэнэ холобур кэлин киирбитэ. Уонна бу оскуола базатыгар Алгыс ансаамбыл тэриллибитэ. Ол Алгыс ансаамбылы Таатта кыыһа Августина Федоровна Кылаакынова Саха сир культуратын үтүөлээх үлэһитэ Тааттаҕа эмиэ оҕолор ансаамбылларын тэрийэн итинник аатырбыта. Ол кэлэн миэхэ иккис ансаамбылын тэрийэн, алтыс ансаамбылын тэрийэн республикаҕа киэҥник биллэр ансаамбыл оҥорон элбэх көлүөнэ ыччаты үҥкүүгэ уһуйан сылдьар уонна элбэх ыччаты бэйэтин идэтигэр уһуйан дьиэ сорохторо бэйэтин кытта үлэлэһэ сылдьаллар, сорохтор атын сиргэ үлэлииллэр. Үөрэппит оҕолоро буоллаҕынан араас детсадтарга, оскуолаларга, даже үөрэх тэрилтэлэригэр уонна театрдарга кытта үлэлии сылдьалларын күүһүт быһыытынан. Онон Августина Федоровна биһи нэһилиэккэ духовнай иитиигэ, эстетическэй иитиигэ улахан кылаатын киллэрэн сылдьар Сунтаар улууһун уонна Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах гражданина буолар. Музыканнар оскуолаҕа араас омуктар бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн үлэлээн ааспыттара интернациональнай коллектив буола сылдьыбыттаах директордарынан Төгүл Сергеевич Сибиэрэп, так, Еремей Герасимович Антонов, Парфений Афанасьевич Петров үлэлээн билигин үлэлии сылдьар. Уонна дьэ манна Нуша чулуу бэрэстэбиитэллэрэ эмиэ үлэлээн директордаах сылдьыбыттара. Онон биһиги музыкальнай оскуолабыт интернациональнай почвалаах оскуола буолар. Биһиги оҕолорбутун оттон дьэ художественнай да кылааска араас үҥкүүгэ, ырыаҕа-тойукка бары өттүнэн дэгиттэр сайыннараллар музыкаҕа. Оҕолор талааннарын туһунан элбэҕи этэр билигин кыахпыт суох. Тоҕо диэтэх бириэмэ кылгаһынан. Туолка биһиги билэбит, Элгээйи оҕолоро бэйэлэрин талааннарынан даҕаны толорооччу быһыытынан уонна идэлээх дьон быһыытынан ханна баҕарар кимиэхэ баҕарар сирдэрбэт үлэһиттэр уонна үөрэнээччилэр буолаллар. Ону тоһуйбут биһиги педагогтарбыт, сүрүн педагогтарбыт буолар Еремей Герасимович, Августина Федоровна Парфений Афанасьевич уонна Ирина Еремеевна диэн эмиэ үлэлээн сылдьыбыта. Уонна билигин буолан бу оскуолаттан тиийбит оҕолору Якутскайга культура уонна искусство колледжыгар ылааһыҥҥа эмиэ абыдыаллыыр уонна онно тиийбит оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаарыыга көмө оҥоро сылдьар. Онон төрөөбүт нэһилиэгэр син биир бэйэтин көмөтүн кылаатын киллэрсэ сылдьар Ирина Еремеевна. Дьэ бу Кырыымҥа Аттык лааҕырга бүтүн Алгыс ансаамбыл бүттүүнэ баран кыттан турар, ынньанан турар. Уонна онно фольклорнай фестиваль буолбутугар дипломат буолан кэлэн кэлбиттэрэ түөрдөөҕүтэ. Уонна бу араас үҥкүүлэрэ, композициялара бу манна түһэриллибит. Бу Бу урукку эбэтинэн хаартыска дьэ билигин көтөн эрэр, инньэ гынан көстүүтэ туман имэн курдук буолан эрэр. Бу Чернобелай үчүгэй, ону буолан Чернобелай билигин лиэнтэтэ да суох, эмэ да суох, кумаҕата да суох. Инньэ гынан фото аппаратура эмиэ иһиттэ, атыыламмат. Барыта компьютерга көһөн хаалла. Онон биһи бу музейнай көрдөрүүбүтүгэр харанан бэчээттэммит хаартыска наада. Сибэтинойу туттубат буоллубут биһиги. Ол иһин музейбыт кэнники сыллардааҕы хаартыскаларын даже суох да диэххэ наада. Бииринэн хаччы уоҕун быһыытынан, иккиһинэн ол наадалаах фотоматериал суоҕун быһыытынан. Вообще хараҥа да. Ээ, піште. Сәт. Атыы-эргиэн. Дьэ бу атыы-эргиэн диэн олох уһун историялаах. 1937 сыллаах Октябрьскай революция буллаҕа дии. Ол Октябрьскай революция кыайбытын үөрүүтүгэр уонна хаҥа былаас кэлэн дьэ бу эргэ былааһы кытта конкуренциялаһар кэм тиийэн кэлбитэ. Оһуобунна атыы-эргиэн боппуруоһугар Дьону табайданнар биһи оскуолабыт народнай училище учууталлара Михалев Петр Иванович уонна Анисов Михаил Николаевич кинилэр тэрийиилэринэн бастакы кооператив диэн тэриллибитэ. Аата Сулус диэн кооператив. Ол Сулус диэн аат билигин бүтүн улууспут үрдүнэн тарҕанна. Ньурбаҕа кытта Сулус баар маҕаһыына атын сирдэргэ элбэх. Онон дьэ кинилэр хаалаабыт хахпыт күөдьүүлэрэ билин ириэтийэ турар. Сөп. Дьэ уонна буоллаҕынан бу үөһээҥҥи бөдөҥ хаартыскаларга хаартыскаларга биһиги Элгээйибит селпуотун, Элгээйибит сопхуос арапкуобун үлэһиттэрэ олороллор уонна кинилэр буоллаҕына бу көрөөт бу түөстэригэр бу ССРС кооперациятын туйгуннара знактаахтар бары элбэх өссө манна үгүс хаартыска киирбэккэ сылдьар кэлин иҥэриллибит дьоннорбут олох киирэ иликтэр Бу манна эмиэ олорлор кооперация туйгуннара. Бу барыта кооперация туйгуннара. Дьэ барыта кооператордар олороллор бу манна. Кырдьаҕас атыыһыт, ол аата маҕаһыын атыылааччыта Николаев Василий Романович диэн Сорохтор бары истэргит буола Баһыкка диэн киһи баара үһү диэн сүрдээх көрдөөх, күлүүлээх, дьээбэлээх, хооболоох, сытыы-хотуу киһи. Ол киһи атыыһыттаан турар эйиэхэ бу сэрии сылларыгар сэрии сылларыгар кини атыыһыттаабыта. Дьэ бу сельпо булҕаахтырдара олороллор. Бу Мааппа маҕаһыына диэн баар, урут да баар этэ. Ааттана да илигинэ Мааппа маҕаһыына дииллэр этэ. Билигин буоллаҕынан дьэ кини өр сыл эргиэҥҥэ үлэлээбитин чиэстээн, кэриэстээн диэххэ наада. Саҥа председатель Александр Климентьевич кэллэ кэлээт, бэкээринэлээх улахан типовой маҕаһыыны оҥоттордо дьиэтин уонна Маарпа диэн ааттаата ол маҕаһыынын Маарпа. Онон үлэ дьоно хаһан баара умнуллубаттар көрдөрөр уонна билиҥҥи көлүөнэ дьон салайааччылар урукку көлүөнэ дьоннору убаастыы ытыктыы сылдьалларын тэбиһи истэн даҕаны көрөн даҕаны махтана саныыбыт. Кириллин Афанасьевич диэн үйэтин тухары ыскылаакка үлэлээбит киһи элбэх бородууктаны, табаары аҕалыыга улахан көмөлөөх киһи. Билиикэ Марпа Марковна бу учуот үлэһитэ. Манна председателлээбит дьоннор олороллор. Потапов Егор Игнатьевич буоллаҕынан бу профсоюзка элбэхтик үлэлээбитэ сельпоҕа бэйэтэ спортивнай дуобатчыт идэлээх кэргэнэ Марья Гаврильевна республикаҕа тиийэ хаакыматтыыр дуобаттыыр идэлээх онон иккиэн бу оройуоҥҥа спорка сэҥээрэр уонна спорка активнайдык кыттар дьоннор этилэр. Бу ким Васильев Хеман Константинович диэн сэрии кыттыылааҕа эмиэ бэйэтин кэмигэр сельпоҕа үлэлээбитэ суот-учуот өттүгэр, атыыһыттааһын да өттүгэр. Онон успуортка буоллаҕынан эмиэ дуобатчыт быһыытынан мэлдьи кыттарыта активист бэрдэ. Матрена Алексеевна, Егор Евдокия Петровна иккиэн өр сыл эмиэ атыыһыттаан билиҥҥэ дылы бу үлэлии сылдьаллар. Дьэ бу Эрдэтээҥҥи сельпо председателлэр олороллор бу. Аам өр үлэлээбиттэрэ манна Степанов Тэрэппин Афанасьевич, Үрдэн Чаһыл, Иванов Владимир Иннокентьевич бу Сунтаар диэкиттэн, Тойбохой диэкиттэн кэлэн үлэлээбитэ. Уонна эргиэҥҥэ вообще улууска улахан көмөлөөх уонна кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ элбэх тугун киллэрбит киһи өҥөтүн, билиитин-көрүүтүн, уоппутун биэрбит киһити. Бу сельпо үлэһиттэрин үлэлиир хаартыскалара көстөр итиннэ. Бу кинигэлэр сыталлар, Элгээн нэһилиэгин историятын сырдатар. Ону биһиги аҥаардас хаартысканнан, аҥаардас ахтыыннан историяны сырдатарбыт итэҕэс, олох дубук дьаһаныы буолар. Онон бу кэнники өттүгэр, кэнники биһиги Өлүөнэ дьон историяны удумаҕалыыр кэммитигэр Маны чөкөтөн, чөмчөтөн, кинигэҕэ киллэрэн бэлиэ хаалларыахтаахпыт. Ол кэнэҕэс кэнники көлүөнэ ыччакка наада. Оҕолору эргиэн туһунан кэпсэтэр боппуруоса да бу холобур Элгээйигэ бастакы хулус кооператив тэриллиитин туһунан, онтон кэнники сылларга үлэлээбитин туһунан бу кинигэ тахсан сытар. Бу так Александр Моисеевич Герасимов сельпо председателэ бэчээттэрбитэ. Уонна буолубу Элгээйи нэһилиэгин историята бу биллэн турар бастакы холонуу уонна буоллаҕына олох кылгастык справочник курдук бэрт кылгастык ол гынан кими да көтүппэккэ нэһилиэк тэрилтэлэрин барытын сырдатар. Маны оскуола оҕолоро, учууталлара таба туһаналлар билигин. Даҕаны бу араас кинигэлэртэн бааллар, сорохторо манна киирбэтилэр. Уонна бу рукопистары таллар бу араас нэһилиэк хайдыытын араас салааларыгар суруллубут ити илиинэн суруллубуту машинка бэчээттэтинник туохтубут билигин компьютергэ иккис кинигэ эбиллэн улаатан Ахсаана элбээн тахсарын курдук кыһынан үлэ бара турар. Компьютерынан үлэтэ уже саҕаланна. Доруобуйа харыстабылын халаатыгар киирэн турабыт. Доруобуйа халаата олох биир үйэттэн ордук историялаах. Сүүстэн тахха сыллааҕыта бастакы Үөрэҕэ суох, идэтэ суох киһи, ол гынан баран отоһута бүтэ дуу, бэйэтэ оннук эмтии дьоҕурдаады. Ньукулаев Ньукулай Николаевич диэн киһи кэлэн үлэлээн сылдьыбыта дииллэр. Ончаларга ханнык да медпуун суох. Онтон сотору буолаат, уже исписэлиис Перпилиев Андрей Тимофеевич диэн биэксэр идэлээх киһи кэлбитэ. Кини кэлээтин кытта медпуун баар буолбута. Онтон Попов Елисей Васильевич диэн бэйэтэ кыһыл баттыһаан коммунист ол тэрийиитинэн Сунтаар улууһугар бу биирдии буолан үлэлээбит дьоннор соҕотохтуу медиктэр инньэ гынан инньэ Суонаттан, Садынтан саҕалаан Ньурбаҕа тиийэ, Күндээдэтигэр тиийэ, Араҥастаахха тиийэ нэһилиэнньэни атынан эбэтэр сатыы сылдьан эмтээбит, томтообут дьоннор. Уоспа курдук сүрдээх ынырык ыарыыны, ыарахан ыарыыны эмтээһиҥҥэ оннооҕор көмөлтө киһилэрэ суох этэ. Даҕаны дьэ ол кэмҥэ күүстэрин харыстаабакка, сылайар-элэйэр диэни билбэккэ, дьулуурдаахтык үлэлээн ону кытта охсуһан, өлүү-сүтүү аҕыйыырын хааччыйбыттара. Бу Семен Семенович Яковлев биһиги оскуолабытын бүтэрбитэ төрдө Иэйэ киһитэ Бутукай диэн нэһилиэгэ оччолорго. Онтон кэлэн манна олохсуйан үйэтин тухары олордо. Биһиги аҥаардас нэһилиэкпитигэр 60 сыл мэдиссиинэҕэ сулууспалаата. Кини фельдшер Ванялаах ол гынан баран син биир бэйэтин талаанынан, дьоҕурунан быраашка тэҥнээххэ быраашка. Даже наада буолан хирургическай операциялары кытта оҥоттоон кэбиһэр этэ. Так, киһи тарбаҕа быстан хаалбытын эмиэ халҕаабыт түбэлтэлээх. Киһи ууһа иллэнтин зающие губы губа Так ону буоллаҕынан абырахтаан кэнниттэн эти элийэн ылан абырахтаан эмиэ оһордоҥ ааспыт курдук эпэрээссийэлээн бүтэрэн онтон да атын төрүүр иҥин ийэлэргэ элбэх көмөнү оҥорбут хааннара барар дьоҥҥо уопсайынан оччолор хирург диэн суох буоллаҕа дии. Онон бу соҕотох биэксэр тула сүүрэригэр тиийэр. Онтон кини ол дьэ хааччыйар нэһилиэнньэтэ тугуй? Аҥаардас Элгээйи нэһилиэгэ буолбатах, бу чугастааҕы Хоро, Чакыр, Толоон, Үһүс Бордоҥ, Кутана, Хаҥалас, Күүкэй бука барытын дьэ кини эмиэ кэрийэн эмтиир томтуур этэ уонна киниэхэ олох эрэллээх көмөлөһөөччүлэринэн бу Михайлова Евдокия Гаврильевна диэн медицинскэй сестра Ону Дьокуускайга баран идэ ылбыта. Жиркова Антонина Константиновна диэн эмиэ олох эрдэ Бүлүү куоратыгар олорон онно медсестра үөрэҕэр үөрэммит. Кинилэр үһүөн 1935 сыллаахха медпууну аһаннар өссө төрүүр палааталаах медпуунаһаннар үлэлэрин саҕалаабыттара уонна үйэлэрин тухары бииргэ үлэлээбиттэрэ почти. Онон бэйэ-бэйэлэрин наһаа үчүгэйдик билсэллэр, бэйэ-бэйэлэрин наһаа таба ситэрсэллэр. Ким ханныкка эрэ күүстээх буолуо, ким ханныкка эрэ идиэйэ киллэрэрэ буолуо, дьоннук саманан самсанан быраас аҕыйаҕырдаанан олох нэһилиэнньэни көҕүрэппэккэ, муннун тымырдыбакка диэбит курдук үлэлээн-хамсаан олорбуттара ээ. Төһө да аҕыйах буоллаллар, бу элбэх нэһилиэк нэһилиэнньэтин бүтүннүүтүн хааччыйбыттара. Онтон бу ким кэлбитэ Платонов Петр Федорович, Барахов диэн араспаанньалаах этэ, төрдө Өлүөхүмэ киһитэ. Ол үөрэх бүтэрэн кэлэн биһиэхэ эмиэ үйэтин тухары фельдшердээн олордо. Онтон кырдьан пенсия тахсан Якутскай куоракка олорон олохтон туораабыта. Баарын эппиппит курдук кини фельдшердииринэн муҥурдаммакка дьону иитииннэн нэһилиэнньэ ортото тахсан культурнай, даҕаны политическай, санитарнай чэбдигирдэр үлэни ыытыыга актыыбынайдык кыттыбыт киһи Нэһилиэккэ туберкулез, трахома, лиистик ыарыы олох буолааһыныгар кини өҥөтө олох улахан. Микроскобунан илиистик ыарыытын суох оҥорууга кини этиитинэн лабораторнай үлэни үүннээн-тэһиннээн үлэлэтиитинэн бүтүн оройуоҥҥа уоппут быһыытынан тарҕанан ол ыарыы былыргыттан иҥэн кэлбит ыарыы суох оҥоһуллубута. Дьэ манна Яков Петрович Петров Егоров диэн киһини олоро Ленин орденнаах быраас бу бэйэтэ Ньурба киһитэ Билбэт этэ. Биһиэхэ кэлэн эбиэтисэйдээбитэ, онтон оройуоҥҥа киирэн раздравка эбиэтисэйдээбитэ. Кини кэмигэр бу Бүөт Бүөтэрэбистээх, Эмэһэ Мэнэбистээх чэ бары медиктэр ордук күүскэ хамсаабыттара. Оһо уонна бу туберкулеһы, трахоманы торохсуһуу республикаҕа ыҥырыы таһааран үлэлээбиттэрэ. Обком секретариата ол ыҥырыыны биһирээбитэ. Уонна олох республикаҕа биир бастакыннан ити ыарыылары охсубут дьоннорунан биһиги эмчиттэрбит буолаллар. Николаева Анна, Михайлова Анна Николаевна эмиэ сүрдээх сииннэй саха ас үтүөлээх бырааһа. Онтон бу Нина Максимовна Щекотова кэлбитэ кииниттэн. Кини кэлэн 1952 сылтан баҕайы тылы бырааһынан уонна сүнньүнэн участковай балыыһа сэбиэдиссэйинэн үлэлээн ардыгар гинекологическай отделениеҕа онно үлэлээн бэйэтин үлэтин түмүктээбитэ. Кини нэһилиэк бочуоттаах гражданина СССР мэдиссиинэтин туйгуна. Бүөтүр Михайлович Даниловы бэкиһачча суох буолуо. Кини бу биһиги Сунтаарбыт эҥээригэр буолбакка, республикаҕа тиийэ биллэр чэпчэкилиилээх хирург буолар. Онно ханнык баҕарар хирургическай операцияны ханнык баҕарар усулуобуйаҕа уот тоһоҕоно, дьиэ-уот тымныы да эрдэҕинэ барытын оҥорон, оннун булларан, үтүөттэн эмтээн-томтоон ыытар үтүөкэннээх эмчит буолар. Так, кини кэргэнэ Тамара Соппулановна Данилова өр сыл тэрэппиэт бырааһынан үлэлээтэ. Сунтаар улууһун уонна Элгээйи нэһилиэгин Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданина буолар. Бүөтүр Тэмир нэһилиэк бочуоттаах гражданина. Анна Степанова Егорова кэлэн биһиэхэ эбиэтэсэйдээх дьиэбитэ. СССР здоровьетын харыстабытынан туйгуна кини. Инньэ гынан бу быраастарбыт эмиэ бу халгы иһэргэ Валентина Михайловна билигин туоп туберкулезына санаторияҕа өр сыл үлэлээбитэ. Сүнньүнэн Хэмэхэмэнэбис туберкулезына санаторийы төрүттээбитэ уонна буоллаан дьиэтин-уотун туттарбыта. Ити республикаҕа соҕотох санаторийта инньэ гынан араас республика муннуктарыттан кэлэн эмтэнэн, уойан-тотон барар этилэр. Олох ханнык эрэ курорт курдук дойду этэ бу манна биһи оннук талааннаахтык тэрийэллэр этэ уонна оннук даҕаны үлэлэригэр эппиэтинэстээх сыһыанан дьону эмтээн эмтээһини көрүүнү харайан тупсаран олоҕу республикаҕа биллэр эмп тэрилтэтинэн буолбута. Уонна Тамара Петровна Иванова, Валентина Михайловна Петрова, Мария Васильевна Егорова, Зоя Тимофеевна Иванова, онно Марта Семеновна Герасимова, Владимир Кузьмич Иванов. Дьэ бу барыта быраастар олороллор үөһэ. Кинилэр бу киһи доруобуйатын араҥаччылааһыҥҥа мэлдьи эргэхтик сыһыаннаспыттара уонна көмөнү бастакы көмөнү тутатына оҥорон испиттэрэ. Бу эрээккэ буоллаҕынан отто специальностаах медицинскэй кадрдар олороллор. Кырата буолла манна медсестралар бааллар, фельдшердэр бааллар. Бу биһиги кадрдарбыт буолан барыларын ити кэпсэтэр кыахпыт суоҕунан аҕыйатабыт, кылгатабыт. Сөп. Бу буоллаҕына дьэ аллараа өттүгэр бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэтигэр өр сылларга рабочайдаабыт, туох баар эмтиир, чэбдигирдэр үлэни үлэҕэ условияны тэрийээччилэрин үлэлээбит дьоннор буолаллар. Буолар хопкуос, дезинфектор, санитарка, онтон да атын идэлээх үлэлээх дьоннор олороллор. Инньэ гынан биһиги нэһилиэкпит эмчиттэрин көтүппэт буола сатаабыппыт. Оттон дьэ аҕыйах киһи хаартыската билигин даҕаны көстүбэккэ сылдьар. Инникитин оттон дьэ булан оҥоруохтара турдаҕа. Балыыһа коллектива Элгээйская участковая больница диэн бу биэс сылыаранылаах буклет таһаарбыта альбом. Бу үчүгэй баҕайы фото альбомнарын оҥорон биэрбиттэрэ бу. Элгээйи туоп санаторийын туһунан бу халыҥ альбому ити санаторийга өр сыл ыстаарсай медсестранан үлэлээбит Анна Епремовна Епремова оҥорон бэлэхтээн турар. Так, бу буоллаҕына отчуот арааппат нэһилиэк туоҕар юбилейыгар бу отчуот арааппар оҥорон киллэрбиттэрэ бу балыыһалар эмиэ сүрдээх үчүгэй оҥоһуулаах. Онон история хаманнык хаалан иһэр бу. Даже бу хэмэһэ-мэнэбис үлэтэ сытар. Маны кытай тылыттан ньуучалыы ким суруйбутун билбэтим. Ньуучалыы бөрүгэттээбиттэр, ол ньуучалыыттан Александра Спиридоновнабы эмэ-эмэ кэргэнэ нууча тылын учуутала. Кини ньуучалыыттан сахалыы бөрүгэттээбитэ бу. Ону боллоонон Итиннитин бу кинигэ гынан кинилэр кинииттэрэ Мээмэһэмиэнэбис үөрэнээччитэ иҥнэннэн эмтээһиҥҥэ билигин кини эмтиир биһи улууспутугар Анна Васильевна Дохунаева диэн уонна Хэмэһэмиэнэбис кыыһа Дьокуускай куоракка эмтиир иҥнэннэ биир сиэнэ Бүлүү куоратыгар хирург бырааһынан үлэлиир Наһаа үчүгэй эмчиттэр хайгыыллар үрдээҕин. Онон дьэ бу хэмэһэ-мэнэбис аҥаардас ол оҕолоругар, аймахтарыгар идэтин талаанын биэрэр киһи буолбакка, бу кинигэннэн эмиэ дьоҥҥо көмөлөһөр сыаллаах оҥотторбут. Дьэ бу Чужулян диэн китайскай эмчит кинигэтэ бу биһиэхэ сахалыы саҥарар буолбута дьол баар хаамай ыаналааҕа. Уонна буоллаҕына бу кинигэҕэ эмиэ Анна Васильевна ити барытын чөкөтөн хомуйан оҥотторбута Дохунаева. Ол кинигэтигэр буоллаҕына дьэ бу киһи хас биирдии органын Кини эттигин чааһын барытын иҥнэлиир точкалары буланнар бу бэлиэ оҥоттообуттар. Онон медицинскэй идэлээх киһи медсиэстэрэ да буоллун, биэксэр быраас да буоллун маны ыйынньык оҥостон иҥнэннэн эмтээһини тэнитиэххэ, дэлэтиэххэ сөп быһыылаах диэн толкуйга киллэрэр. Бу төбөҕө ол бу точкаларга оҥоһуллар диэн барыта ааттара уоллара миэстэлэрэ барыта ыйылла сылдьар. Ону хайдах көрөн олорон да идэлээх киһиттэн ханыыра эрэ наада буолла. Ханыыра уонна илиитэ атаҕа барара наада. Онон бу улахан туһалаах кинигэлэр сыталлар. Уонна Сэмэ Сэмэнэс бэйэтин туһунан Ахтыы кинигэтин хомуйан таһааттарбыттара. Анна Баһыловна Дохунаева эмиэ кыһамньытынан олохтоох Бэлгээйи олохтоохторо ахтыы кинигэтин ахтыыны суруйталаан түммүттэрэ уонна таһаарыытын буоллаҕына Бүлүү куоратыгар хаһыат эрэдээктэринэн үлэлиир Сэмэн Сэмэнэбис Быраатын уола племяннига буолла. Ол бэчээттэтэн таһаарбыта. Саха мындыр эмчитэ диэн ааттаах. Бу таһыгар сымыыт ойуута диэн көстөр бу ымыыт. Туох баар барыта ымыттан саҕаланар. Сыыһа айыллыыта буоллун, кыыл, көтөр айыллыыта буоллун барыта ымыттан саҕаланар. Так, инньэ гынан бу Эмэһэ-мэнэмэһи урут кини төрөппүттэрин аҕатын Сымыыт диэн ааттаабыттар, Сымыыт уола диэн истэр этибит биһиги. Дьэ онон бу уже киниэхэ аат да быһыытынан, уобарас да быһыытынан бу төрүттэрэ кытта сыһыаннаах курдук буолан тахсаллар бу кинигэни оҥорууга. Онон дьэ бу биһи медиктэрбит, оттон биһи доруобуйатын араҥаччылааччылар Сүрдээх сэргэх часовойдар буолаллар. Туойдаах алаас музейын ахсыс салаатыгар киирэн турабыт. Кини биһи нэһилиэкпитигэр тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын туһунан кэпсиир. Аан бастаан 1900. 29 сыллаахха бу Элгээйигэ сэлиэнньэтигэр оччолорго Туойдаал Аастын ааттыыллар этэ өссө уонна урукку Молотов холкуос территориятыгар Александрия Батыыһыт дьиэтэ баар этэ. Онно уопсайдананнар нэһилиэк 40 ыччата төрөппүттэриттэн сорохторо көҥүллэтэн, сорохторо күүстэринэн коммунаҕа киирбиттэрэ. Ол коммуна сүрүн сыала диэн тыа сиригэр тыа хаһаайыстыбатын түмсэн, холбоһон үлэлээһини ол уоппутун тарҕатыы этэ. Иккиһинэн буоллаҕынан ол түмсүү коммуна аамай оччолорго киһи доруобуйатыгар ураты суолталаах ыраас олооһун охсуһууну пропагандалааһын этэ. Ити икки боппуруоһу быһаарыыга коммуналар аан бастакыттан итинник сыаллаах соруктаах үлэлээн киирэн барбыттара. Биһиги коммунабыт аата Бастакы Сардаҥа диэн, Первый Луч диэн 1929-30 сылларга үлэлээбитэ кини. 40 ыччаттар төрөппүттэриттэн, дьонноруттан ынах, сылгы ирээттэһэн ылбыттара уонна буоллаҕынан оҕус көлө, ат көлө сэбин-сэбиргэлин ирээттэспиттэрэ. Инньэ гынан коммунаҕа түмэннэр уопсай баай оҥостубуттара. Ол баайдарын коммуна силиэттэрэ 40 киһи коммуна эбиэтин быһаарыытынан туттар этилэр, бэйэлэрэ туспа устааптаах, быраабылалаах буолар. Коммуна председателинэн бу Бөтүрүөп Уйбаан Яковлевич диэн оччотооҕу кэмҥэ оскуола сэбиэдиссэйэ, учуутал, төрдө Бүлүү куоратыттан сибээстээх уонна ийэтинэн биһиги Элгээбитин кытта эмиэ сибээстээх. Коммуна секретарынан төрүт олохтоох киһибит Уйбаан Степанович Игнатьев буолбута. Коммунаны ити таһысытыш Сэбиэт салайан хас да чилиэннэртэн турар этэ, ол сэбиэт. Туох баар үөһүнү даҕаны ол туттар буоллаххына эбэтэр малы-халы ким эрэ алдьаппыт, ким эрэ сүтэрбит буоллаҕынан ону хамааһын төлөтүү бэрээдэгин барытын коммуна эбиэтэ быһаарар буолар этэ. Уонна коммуна бэйэтин үлэтигэр аан бастаан уопсай дьиэ ылан бары түмсэн олорооһуну хааччыйбыттара. Ол олороллоругар саҥа олоҕу пропагандалыыр, ыраас олоҕу пропагандалыыр сыаллаах туох баар таҥастара ып-ыраас, сабыс-саҥаннан тигиллибитэ булуллубута. Маҥан ырбаахылаах, маҥан маайкалаах, ып-ыраас соттордоох, маҥан баккылаах дьоннор буолан биэрбиттэрэ. Оччолорго дьэ маҥан таҥаһы сахалар мээнэ таҥныбатах таҥастара, ыалга хоттор диэн даҕаны баар ыала аҕыйах буолар этэ. Даҕаны ити коммуна бэйэтин сыалын толорон итинник тэриллибитэ. Уонна коммунаҕа уопсай дьиэҕэ ас астыыр повар, дьиэ уһуйааччы, хопкуос игин диэн оннук көмөлөһөр дьоннор анаммыттара. Коммуна биһиэхэ нэһилиэкпит сириттэн оттуур сир ылан Үөлэлгээттэн, ол аата Эбэттэн оттуур сир ылан оттообуттара. Уонна бу сэлиэнньэ кытыытыгар урут 1762 сыллаахха кэлэн олохсуйа сылдьыбыт, бурдук ыһан боруобалаабыт казахтар, нуучча казахтарын бааһыналарын кэҥэтэннэр, ойуурун солоон, бааһына оҥосто сылдьыбыттара, бурдук ыспыттара. Ону ити сиргэ оттооһуҥҥа уонна бурдук үлэтигэр үлэлээн бэйэлэрин тэринэн дьаһанан киирэн барбыттара. Ол таһыгар дьаттан атын общественнай үлэ да баар буолуохтаах ол кэмҥэ. Оччо хомсомуол дьон бары да кэриэтэ хомсомуол дьоннор этилэр. Ол эрээри коммунистар холобур ким баар этэ оччолорго Бу Ассаакап, Эмэн Алексеевич, Ыстаппаанап Хабырыыл Афанасьевич, Гаврилов, Гаврилов Сэмэн Матыбыаевич бу оскуоланы бүтэрэн, үөрэхтэнэн сылдьыбыт дьоннор. Онно бастакы бу биһигиттэн буоллаҕынан Элгээттэн Семенов Хабырыыл Алексеевич эмиэ улахан актыбыыс киһи этэ. Дьэ бу улахан аҕа табаарыстар сүбэлэринэн, кинилэр көмөлөрүнэн би эдэр дьоннор үксүлэрэ студеннар түмсэн бэйэлэрин чугас дьоннорун агитациялаан коммунаҕа үлэлээн турардаахтар. Дьон тобулланан 1930 сыллаахха партия киин комитетин хаһыатыгар «Правда» хаһыакка Иосиф Виссарионович Сталин ыстатыйата ааттарбыта «Головокружение от успеха» диэн ситиһиттэн тэбэ эргийиитэ диэн тэбэлээх. Онно буоллаҕынан бу биһи дойдубутугар Аҥа этиллибит сэбиэскэй дойдуга коммунаннан коммуналары тэрийинэн олус үлүһүйдүбүт диэн кинилэр ахсааннара олус элбээтэ. Ол гынан баран көдьүүһэ, эппиэгэ кыайан көстүбэт диэн. Онон бу отутус сылтан саҕалаан дойду үрдүнэн Холкуоһунай хамсааһыны, холкуоһунай тутууну сөргүтүөххэ диэн холкуостары тэрилтэлиэххэ, сельхоз аттыллар, тыа сирдэригэр тэриллэн хаһаайыстыбаны, сири оҥорууну, сүөһүнү иитиини сайыннаран бэйэлэрин бэйэлэрэ көрүнэр дьон буолуохтаахтар диэн партия государство уопсай политикатын хаһыкка таһааран туран ыстатыйа суруйбута. Дьоһунтан ыла отутус сылтан тыа сиригэр холкуостар маассабайдык тэриллибиттэрэ. Оттон бу биһи урукку хомуунабыт чилиэттэрэ манна хаартыската сүүрбэ киһи гинэ баар, сүүрбэ киһи гинэ суох кыайан көстүбэтэҕэ. Олор бу бэйэлэрин территорияларын нэһилиэктэрин сиригэр-уотугар тарҕаһаннар холкуостары тэрийии туһунан агитационнай үлэ кыттыбыттара. Түмсэн үлэлээһин оннук үчүгэй диэн биһи боруобалаатыбыт, олордубут. Түмсэн үлэлээтэххэ күүс түмүллэр, ыарахан үлэ чэпчиир эбит диэн дьону өй-санаа өттүнэн ииппиттэрэ. Онон холкуостар туох да утарсыыта суох күүскэ тэриллибиттэрэ. Уопсайынан ити кэмҥэ утарсар күүһүнэн баай дьоннор кулаахтар диэннэр олор утарсар буолаллара. Оттон биһи нэһилиэккэ вообще оннук дьон тарбахха ааҕыллар этилэрэ. Онон утарса да күүс мөлтөх этэ. Дьэ манна бу исхиэмэ турар 1930 сыллаах холкуос тэриллиитин саҕаланыыта 1957 сылга дылы бу холкуостар үлэлээбиттэрэ. Ол аата 27 сыл устатыгар холкуостар үлэлээбиттэрэ уонна холкуоһуна тутул туругурбута. Биһи Элгээбит иһигэр үс холкуос тэриллибитэ бастаан. Молотов холкуос диэн Каландарашвили бу Атыыр күөлүн ылан уонна Өрөгөй өтөҕүн ылан билити оҕуруот биригээдэтэ үлэлээбит сирэ. Уонна бу сирдьит диэн күөл баһыгар холкуос тэриллибитэ. Онон бу үс холкуос ити эрдэ тэриллибиттэрэ отут сыллар эргин. Сөп. Онтон буллаҕын Толооҥҥо бу биир, икки, үс холкуос тэриллибитэ. Кыһыл Толоон диэн, Улгутта холкуоһа уонна Тойук холкуоһа диэн. Сөп. Онтон Угут Күөлгэ биһи нэһилиэкпит сирэ. Онно Тельман холкуос тэриллибитэ уонна Саҥа олох диэн холкуос. Бу манна үһүс Бордоҥҥо Сиэрпэ диэн холкуос тэриллибитэ. 30 сыллаахха эмиэ ити 30 сыллар чугастарыгар кэлин бу Сэбиэт холкуос диэн тэриллибитэ. Дьэ ол эрээри холкуостар ити биир тэҥинэн турбатахтара, кыра холкуостары уже эмиэ таба көрөннөр саҕалаабыттара. 1932, 35, 38 сылларга дылы. Так, онон бастакы бөдөҥсүйүү бу хаҕаламмытынан сибээстээн урукку холкуос хас да холкуостар холбоһоннор манна бөдөҥсүйэн 4 сыллаахха Молотов холкуос буолбуттара. Холобур, Элгээйи кэнэ үс холкуос холбоһон Молотов холкуос буолбута 4 сыллаахха Толоон үс холкуоһа холбоһон манна Коминтерн диэн эрдэ холбоһон сылдьыбыта. Онтон 4 сыллаахха дьэ дьиҥнээхтик холбоһон бөдөҥсүйбүттэрэ. Угут Күөлгэ буоллаҕынан бу Тельман уонна Саҥа олох Литвинов холкуос диэн холбонон эрдэ Тельман аатын ыла сылдьыбыттара. Онтон 4 да сыллаахха эмиэ дьиҥнээх бөдөҥсүйбүт Тельман аатын холкуос буолбута. Үһүс Бордоҥҥо буоллаҕынан дьэ кыра холкуостар холбононнор Ворошилов, Сталин диэн холкуостар икки аҥы арахсыбыттара. Балар кинилэргэ киирэн биэрбиттэрэ. Онтон бүтэһигэр буоллаҕынан биир Сталин холкуос буолбуттара. Ити бастакы бөдөҥсүйүү кэмэ 40 сылларга. Иккис бөдөҥсүйүү Россия хамсааһына 1905 сыллаахха барбыта. Онно били биһиги Молотов холкуоспут, Коминтерн холкуоспут, Тельман холкуоспут үһүөн холбоһоннор бу Молотов холкуос буолбуттара. Молотов аатын холкуос. Киинэ Элгээһи Ленитэ этэ. Сөп. Онтон буоллаҕынан ити сылга эмиэ үһүс Бордоҥ холкуостара орто таһымнаах холкуостар буолан турбуттар ол кэмҥэ кыралар бөдөҥсүйэ түспүттэрэ онтон орто таһымнаах холкуостар коммунизм холкуос диэн аатыланнар бөдөҥсүйбүттэрэ. Икки бөдөҥсүйбүт холкуос нэһилиэккэ баар буола түспүтэ. Онтон бүтэһиктээх бөдөҥсүйүү 1952 сыллаахха буолбута. Туох баар үһүс Бордоҥ, Элгээйи, Уут Күөл, Толоон холкуостара бу холбоһоннор, бөдөҥсүйэннэр соҕотох Молотов холкуоска түмсүбүттэрэ. Молотов аатынан холкуос ити 1952 сыллаахха кини киининэн Элгээйи сэлиэнньэтэ буолбута. Онон дьэ бу тыа хаһаайыстыбата биһиэхэ коммунаттан туохха холкуостарга дылы холобур үүнэн кэлбитэ хайдан. Бу коммуна иннинэ өссө туох диэн баар этэ. Туос табаарыстыбалар диэн. Дьэ били алаастарынан олорооччулар аҕа устарынан, ийэ устарынан олорооччулар түмсэннэр эмиэ түмсүү тэринэннэр Сири оҥостор, оттуур, мастыыр буолбуттара кыттысыһан, ону холкуос да тэммэт, коммуна да дэниллибэт, туос табаарыстар суос диэн. Туох товарищество по обработке земли это расшифровка этэн тусуос Онон эмискэ холкуос баар буолан хаалбатаҕа. Бастакы бэрт кыраттан саҕалаан, дьэ итинник бөдөҥсүйэн кэлэн испиттэрэ. Көрүҥ, көрүҥ эрэ бу хаартыскалары. Бу Молотов аатынан холкуос силиэттэрэ олороллор. Үөһээ кэккэҕэ киниэхэ биридэтэллээбит дьоннор. Дьэ мин ол эрэ туһунан этиэм. Эһэм Энэх Хабырыыл Алексеевич. Урут Бодойбоҕон сылдьан хаҥарарга-иҥэрэргэ үөрэммит киһи этэ. Өссө нууччалыы хаҥастаан ылар этэ диэн кэпсииллэр. Так, бу миэстэтигэр олох олорон үлэлээбит-хамсаабыт ким Алексеев Степан Иванович, Яков Иванович убайа кини холкуоска иккис председателинэн кэлбитэ. Үһүс председателинэн Николаев Степан Павлович диэн так, кини үөрэҕэ суох киһи этэ. Төрдөтү толоон улгуттатыгар сирдээх-уоттаах. Бу киһи холку Молотов холкуоска киирэн халайан холкуоһу оройуоҥҥа биир бастыҥнарга кэлэрэ таһаарбыта. Дьэ ол иһин кини Саха киин ситириилээх кэмитиэтин ол аата билиҥҥиннэн бэрт кэнники бириэмэннэн Верховнай Сэбиэттэн ааттаммыта, онно депутат буола диэбитэ бу знак, знактаах олорор, бу значоктаах. Онон холкуос председателлэриттэн бастакыннан уонна оҕотоҕун даҕаны депутат буола сылдьыбыт киһи Онто кэлэн сэрии дьылларыгар дьэ бу Нина Федоровна Павлова дьахтар киһи председателлээбитэ, эр дьоннорун, бабалар буоллаҕынан атын тыа хаһаайыстыбатын атын халаанатыгар көспүттэрэ, көһөрүллүбүттэрэ. Кырдьаҕаскыт эһиги диэн этэр киһини киллэрэн биэрбиттэрэ. Уонна били эр киһи хонууга, окко-маска, хотоҥҥо үлэлиэн наада үчүгэйдик. Онон чүөчэни халайар үлэҕэ таһаарбыттара бу. Онтон Матыбыай Ньукулаайыс Степанов киирэн арыт Һырай председателинэн, арыт Холбооччу председателинэн Молотов холкуоска үлэлээбитэ. Поппуоп Афанасий Николаевич диэн оройуонтан тахсан Сунтаарга сир отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлии олордоҕуна Молотов холкуоһу чиҥ кытаанах илиигэ туттарыахха диэн, баай оппуттаах туттарыахха диэн, бөдөҥсүйбүт холкуоһу халайдын диэн манна партия райкомунан таһаарыллыбыт киһи. Өр кэмҥэ председателлээбитэ. Дьэ уонна бу холкуостаахтар олороллор. Кинилэри дьэ биһи олох эрийиэстиир кыахпыт суох. Аҕыйах киһини ааттыы түһэн аһарыахха сөп. Бу Баһылай Никитич Киргиэлэп диэн ыстахаанабыс үлэһит. Кини Өлөм Күөл диэн сири отут гаалаах алааһы 10 хонукка биир декада охсон бүтэрэрэ диэн кэпсииллэр. Онно оннук да үлэлээбит киһи эбит. Дьиэтэ буола Өлөм Күөл кытыытыгар баар. Онон кымыһын утаҕын буппаҕын иһэ оннук туох да бокуойа суох ынньаммакка да хайаабакка да уһун баҕатык күөл биир баһыттан нөҥүө баһыгар дылы отуостанан оннук оттуур идэлээҕэ киһи бэйэтэ да күүстээх охтоох доруобай көрүҥнээх киһи этэ. Сөп. Бу Молотов аатын холкуоска өр сылларга сэрии да кэмигэр сэрии да кэнниттэн булҕаахтарынан үлэлээбит Уотчут Мааса диэн ааттыыллар. Сөп Маарыйа Ильинична Иванова диэн пиэрмэһэ эбитисэй олорор. Бу бу хонуу биригэдьиирэ Гаврилов Иван Федорович диэн төрдө буолла бу Каландарашевы холкуостан төрүттээх сүрдээх үлэһит дьону түмэр киһи этэ. Өр сылларга биригэдьиирдээбитэ. Бу Ким Кен Сен диэн. Ону биһиги дьоммут Муксун Кэриэй диэн ааттаабыттара. Бу аан бастаан биһиэхэ олохсуйа кэлэн баран оҕуруот аһын үүннэринэн, сүрүннээн хортуоппуйу, кыра культуралары ыһан холкуоһун оттон эбии аһата сиэтэ олорбута. Сэрии дьылыгар кини үүннэрбит оҕуруотун аһынан эбиилик оҥостоннор холкуостаахтар абыраналар этилэр. Сөп. Дьэ бу манна буоллааттан дьэ бука бары эриэ-дэхси холкуос туһа диэн үлэлээбит дьоннор олобу баһы Уйбанов Куома Баһылайабыс диэн отчут бэрдэ атынан от оҕустарааччы. Дьэ бу Никифоров Григорий Васильевич диэн сылгыһыт, холкуос сүрүн сылгыһыта. Дьэ бу киһи туһунан этэ түһүөххэ Уйбанов Ыстапаан Михайлович диэн нэһилиэгэр даҕаны уонна оройуоҥҥа тутууну билэр, тутуу дьыалатын тэрийэр прораб киһи буолар. Манна бөдөҥ тутуулары холобур оскуоланы, санаторий дьиэтин кини прорабтан туттаттаабыта. Өссө онно сөп буолбакка оройуоҥҥа киирэн партия райкомун дьиэтин онтон да атын хаста дьиэни эмиэ тутаттаан, прорабтаан үлэлээн тахсыбыта холкуостан киирэн. Онон дьэ бу былыргы биһиги төрүттэрбит холкуостаах аҕаларбыт, эһэлэрбит сүрдээх үлэһит дьоннор этэ. Бука бары. Эр киһититтэн дьахтарыгар тиийэ, дьахтарыттан оҕотугар тиийэ. Кимиэхэ да эһэлээннэспэттэр, кими да кэтэспэттэр. Астар да турдулар даҕаны, дьэ харыларын ньыппарынан ходуһаҕа, ойуурга тахсар этилэр. Бу Миронова Екатерина Бөтүрүөбүнэ диэн дьахталлартан Молотов холкуоска ат көлөннөн от оҕустарааччы этэ. Эр киһини кытта тэбис-тэҥҥэ от даҕаны тэпсэр этэ, от да кыдамалыыра, уопсайынан эр киһи үлэтин үлэлээбит дьахтар буолар. Күүстээх-уохтаах, онтон чаһыы ыстаран кэлин ыарытыйбыта. Холкуос бүтэһик ылларыгар онон тэрилтэ киирэн үлэлээбитэ. Дьэ уоннаттан ханнык баарар холкуостааҕы ылан итини кэпсии турдахпытынан дьэ барыта үлэһит дьоннор. Оччолорго холкуостааҕы биһирии кинини наҕараадалыыр ньыма уох быһыылааҕа. Ким да наҕараадаламмытын истибэт этибит, арай Аҕа дойду сэриитэ бүтээтин кытта 1946 сылтан саҕалаан 1941-45 сыллардааҕы Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин диэн Ыстаалын төбөлөөх мэтээллэри сэрии бириэмэтигэр холкуоска үлэлээбит холкуос чилиэттэригэр маассабайдык биэртэлээбиттэрэ. Онон дьэ кинилэр наҕара бастакы наҕараадалара ол уонна хаамай убаастыыр, ытыктыыр наҕараадалара ол этэ. Сөбүлэннэҕинэ сүрдээх үчүгэйдик ханыыллар. Сталин төбөлөөх мэтээл почти уордьаҥҥа үлэһин бэриллибит уордьаҥҥа тэҥнээх курдук достоинстволаах кинилэргэ даҕаны уонна биһиги таһан ааһыммытынан Уонна дьэ мэтээл иһин ол-бу уордьан диэни билбэт, түҥэтиллэн кинилэргэ тиксибэтэх дьыала, онон билбэттэр даҕаны. Оттон грамота диэни көрбөтөх дьоннор буоллаҕа. Уох. Онон үтүө оҕустарынан, бэйэлэрин баҕаларынан, дьүккүөрдэринэн дьэ дохуот ылаайабыт диэн холкуостан от ыллаайабыт, бурдук ылаайабыт, эт арыы оҕото тиксээрэ, баар биир эмэ хоккойо хаччы тиксиэ диэн дьон ыал хорук туруорунан ол иһин мөхсүбүт дьоннор бу холкуоһунай тутулу бөҕөргөтөн олорбут дьоннор. Ордук Аҕа дойду сэриитин кэмигэр ыарахан балаһыанньа үөскээдьибитэ. Саамай кыанар уолаттар, холкуостаах уолаттар сэриигэ баран хаалбыттара. Оҕо-дьахтар оҕонньор хаалбыта. Ол кинилэр санныларыгар Холкуос сүөһүтэ, холкуос сирин оҥорон бурдук үүннэриитэ барыта кинилэргэ тиксибитэ. Бу Коминтерн холкуос киһитин ахсаанынан Молотовтаах таһыччы элбэх киһилээх, бу хаартыската даҕаны инньэгинэн элбэх. Манна көрөргө курдук холкуос председателлэрин урук аан бастакы холкуоска бу Самойлов Егор Бөтүрүөбүс, онтон Самойлов Лазарь Прокопьевич, Иванов Николай Иванович, Васильев Петр Иванович, Иванов Егор Данилович, Дорофеев Федор Никифорович уонна Семенов Яков Эмиэнэбис, Иванов Алексей Павлович, Хортуонап Иван Бөтүрүөбүс, Гурьева Васина. Бөтүөтэбинэ, о Дьөгүөрэбинэ, сөп, Егоров Никифор Иванович, Донускай Никитич Семенович диэн. Дьэ бу холкуостар ити мин кыра холкуостар эрдэхтэринэ хаартыскалар эмиэ манна хомуллан тураллар, ол иһин элбэх председатель курдук Молотовка аҕыйахтар, боччумнаахтар. Ата бу манна Улгутта, Коминтерин, Кыһыл Толоон холкуостарга үлэлээбит дьоннор барыта буккуһан тураллар, ол гынан баран холкуос председателлэрэ кинилэр. Син биир кыра да бөдөҥ да холкуос буолтун иһин кини үлэтин хамнаһын эппиэттэрэ биир кытаанах эппиэт буолар этэ. Дьэ манна биһиги тугу этиэхпитин сөбүй? Эмиэ ити Молотов холкуос курдук бука бары дьиҥнээх күүстэрин уохтарын харыстаабакка, хаһааммакка, туох баарынан, үтүө суобаһынан үлэлээбит дьоннор буолаллар. Муҥутаан ол Стахановскай хамсааһын тэнийэ сылдьыбыта, Стахановец буоларга дьулуур күөдьүйэ сылдьыбыт кэмнээх ити эрдэтээҥҥи кэмҥэ. Онон атын туох да сыаллара-соруктара суох, туолка дохуот ахсаммыт ыал буолан олороойобут диэн, хаһаайыстыба тэринэн оҕолорбутун иитээбит диэн, ол тула мөхсөн олорбут, көлөһүннэрин тохпут харыларын ньыппарынан үлэлээбит дьоннор буолаллар бука барылара. Онон кими даҕаны манна чорботон мин холур комитетын холкостон этэр турар кыаҕым суох. Бука бары эриэ-дэхситик итинник таһаарыылаахтык уонна чиэһинэйдик үлэлээбит дьоннор холкуонай тутулу туругурдубут дьоннор. Коминтерн холкуос Сунтаар оройуонугар биир улахан холкуоһунан биллэрэ уонна Мээнэ үлэтигэр доҕолоҥнооботох холкуос этэ. Мэлдьи үлэһит дьоннордоох буолан үчүгэй үлэлээҕинэн ааҕыллара. Сөп. Билиэм Тельман аатынан холкуос дьэ киһитинэн даҕаны, сиринэн-уотунан даҕаны ити холкуостартан кыра. Холкуос ити икки холкуостардааҕар сиринэн, территориятынан уонна холкуостаахтарын ахсаанынан аҕыйах чөкө холкуос. Онон үлэһит өттө буоллаҕына бэйэлэригэр эмиэ хэлээндэһэр кыахтара суох. Бука бары түмсэн, холкуостарын айгыраппат туһугар үлэлээбит дьоннор олороллор. Бу Леонтьев, Иванов Егор Леонтьевич диэн бастакы председателлэрэ Александров Гаврил Николаевичтан иккис председателлэрэ, онтон Борокуоппайап Мөтүөт Николаевич диэн председатель, онтон буола дьэ манна эмиэ сэрии дьылын баттаһа уонна сэрии тиһэх сылларыгар, сэрии кэннинэ сылларга эмиэ дьахтар манна киирэн председателлээбитэ. Ити толооҥҥо холобур комитетын холкуоска эмиэ чүөчэ киирэн үлэлээбитэ. Антон Молотовка эмиэ дьэ бу манна биһи бу үһүс холкуоспутугар эмиэ чүөчэ үлэлээһин дьэбин председатель. Онон дьахтар бу холкуоһуна тутууга кадр быһыытынан туһаны саҕаламмыт кэмэ эбит. Николаев Михаил Степанович председателлээбитэ. Егоров Баһылай Александрович бу сэрииттэн кэлэн баран эмиэ председателлээх дьибитэ. Михайлов Гаврил Гаврильевич диэн Элгээйи нэһилиэгин үлэтин-хамнаһын үмүрүтэн баран көмө, көмө быһыытынан коммунист буоларынан эппиэттээх учаастакка таххан үлэлээбитэ кини. Тааҕыта холкуостаахтартан эмиэ комитетын холкуоска эппитим курдук кими да сорботоммун дьэ бу үчүгэй үлэһит диэн этэр кыаҕым суох бары эриэ-дэхситик хаастааҕыттан ыччатыгар тиийэ дьахтарыттан эр киһитигэр тиийэ бары күүскэ үлэлээбит дьоннор олороллор. Бу үһүс Бордоҥ холкуостара Сталин аатынан уонна Ворошилов аатынан холкуостар икки холкуос дьоно олороллор манна. Председателинэн бу Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа эрдэтээҥҥи сэрии иннинэ Яковлев Корнил Егорович үлэлээн диэбитэ, онтон Сергеев Яков Савич, онтон буолар Антонов Прокоппай. Яковлевич диэн, онтон буоллаҕынан Назаров Тимофей Григорьевич уонна кини кэргэнэ Сидорова Ульяна Тимофеевна эмиэ манна төрдүс холкуоспутугар сүөһү тиийэн кэллэ. Онон холкуоһунан тутулга сүөсэ кыттыыта ити кэҥээбитин биһиги көрөн иһэбит. Дьэ мантан эмиэ сүрдээх хорсун, хоһуун үлэһиттэр бааллар диэн сүрдээх уус дьоннор бааллар, отчут, булчут дьоннор бааллар диэн кэпсииллэр. Күүстээх-уохтаах дьоннор үһүс Бордоҥҥо элбэх этилэр. Ол быыһа талааннаах үҥкүүһүт, тойуксут, көрдөөх, күлүүлээх дьоннор эмиэ элбэхтэр этэ. Онон дьэ холкуоһунай тутулга аҥаардас бу дьону көлөһүннээн, кинилэр көлөһүннэрин тоҕон аҥаардастыы аллара баттаабыт общественнай тутул буолбатах, син биир үчүгэй дьылга үөрэҕин, кырыымчык дьылга кыһарыттараҕын. Ол да буоллар олох син биир салҕанан, үөрэ-көтө олорбут дьоннор буолаллар барылара. Бу Ворошилов аатынан холкуоска Львов Михаил Никифорович диэн хаамай уһуннук үлэлээбит холкуос председателэ. Онтон буоллаҕына бу Самойлов Илья кимий Ильич диэн Илья Ильич диэн холкуос председателинэн үлэлээбит эбит ити Лааҕыр Самойловтаах аймахтара. Онтон Элгээйиттэн тахсан Тимэппиэбин Экэнди Дьөгүөрэбис били хомуньуһум холкуос буолбутугар бөдөҥсүйбүтүн кэннэ таххан буксуурдаан үлэлээбитэ. Онтон холкуоска тэриллибитигэр эмиэ салгыы үлэлээн бара турбута. Дьэ манна эмиэ син биир атын холкуостар курдук хоһуун хорсун уонна кыайыылаах-хотуулаах үлэһиттэр манна олороллор. Ыччат бөҕөнү тэнитэн, үлэ бөҕөнү үмүрүтэн бэйэлэрин холкуостарын олох сэрии да дьылларыгар айгыраппатахтара. Онон кэлин Молотов холкуоска түмсүөхтэрэ дылы бу холкуостаахтар чахчы күүстэрин ууран туран туох баар өйдөрүн-санааларын бэйэлэрин дьоннорун-сэргэлэрин түмэн холкуонай тутул бөҕөргүүрүн иһин эрэ диэн хоруктанан үлэлээн кэлбиттэрэ. Дьэ ити холкуонай тутул бөҕөргүүрүгэр уонна кини хаһаайыстыба быһыытынан эстибэккэ-быстыбакка салгыы үлэлээн бара турарыгар Элгээйитээҕи МТС улахан оруоллаах этэ. Элгээйигэ ол аата биһи аан бастакы МТС Сунтаардаах диэн ааттыыллар эрээри Элгээйитээҕи МТС диэбит биһиги тоҕо диэтэххэ Элгээйигэ аан бастакы күнүттэн ыла алтаҥар гааһы ылан хонтуоратын туох баар объектарын, производственнай объектарын онно тутан үлэлээн киирэн барбыттара. МТС дириэктэринэн Собакин Василий Петрович Чистяков, Леонид Александрович Охлопков, Афанасий Павлович Репзин Соломон Иосифович диэн биир сыл кэриҥэ балтараахы сыл үлэлээбит үһү. Уонна бүтэһигэр МТС-ка хоппуос буолан аҕай иннинэ Попов Павел Васильевич эмиэ дириэктэрдээх дьиэбит. Бу хаартыскалар атын сыалга туттулла сылдьаллар. Бааллар. Дьэ бу МТС тэриллээһинэттэн кырдьык улахан событие этэ. Экономическай даҕаны хайдыыга, политическай да өттүнэн үлэ-хамнас тэриллиитигэр улахан суолталаах уонна дьону хамсатар чахчы үчүгэй кэлэктииптээх, түмсүүлээх республикаҕа үлэтэ биллэр, Элгээйим ытыһа хаһан даҕаны куһаҕаннык үлэлиирдэппэтэҕэ. Ханнык баҕарар дириэктэр кэлэн үлэлээбитин иһин үгэс быһыытынан дьыаланы халҕаан, хайыннаран, МТС үлэтин кэҥэтэн, каадырын элбэтэн үлэлээн киирэн барбыттара. Бу холкуос, холкуос, то есть МТС дириэктэриттэн кытта сэргэ сүрүн кадрдарынан буолбуттара механиктар, бастакы механиктар. Омсоо Бөтүрүөп бу Ньурбаттан төрүттээх, Ньурбаттан кэлбитэ. Алексеев Алексей Семенович диэн Саха Сибэрхуона эбэтин депутата МТС механия буолан Ньурбаҕа үлэлии сылдьан манна кадры бөҕөргөтүү иһиэринэн кэлбитэ. Онтон бу олохтоох киһи Тимофеев Андрей Егорович механиктаабыта. Онтон киин уоластартан эдэр нуучча уолаттара кэлэн үлэлиир буолбуттара. Холобур, бу Фирсик Николай Гаврилович диэн Зимиревскэй Гаврил Тимофеевич диэн уонна уола Поспелов Александр Егорович бу киин иһиттэн кэлэн биһигим түспүтүгэр инженердээбиттэрэ, механиктаабыттара. Уонна олохтоох Тимофеев Данил Егорович, Саввинов Никита Афанасьевич бу участковай механиктарынан ардыгар буоллаҕынан МТС киинигэр старшай механигынан үлэлээн сылдьыбыттара. Дьабдьа МТС-ка дирекцияттан ураты политическай үлэни, идеологическай үлэни сүрүннүүр политотдел диэн тэриллэн үлэлээбитэ. Түөртүөн сыллаахха уонна сэрии хаҕаламмытын кэннэ ордук күүскэ үлэлээбиттэрэ кинилэр. Так, онно бастакы политотдел начальнигынан Гаврилов Сэмэн Матвеевич диэн төрүт бу биһиги киһибит. Так, оскуоланы бүтэрбитэ, учуутал буолбута, учууталлаабыта, онтон оройкуомҥа киирэн сэкиритээр буолбута. Ол дьэ сэкиритээр олорор киһини хаҥа тэрилиэм тыска кадры бөҕөргөтүбүтүн эмиэ таһааран үлэлэппиттэрэ бу. Онтон олом Өлүөхүмэттэн төрүттээх Платонов Николай Александрович диэн киһи кэлэн үлэлээн саҕалыппыта. Наһаа сытыы-хотуу киһи. Так, сүрдээх тыллаах-өстөөх киһи, тэрийээччи бэрдэ. Онтон Өлүөхүмэ МТР киирэн үлэлээбитэ. Герой ийэлээхтэр. Бу Былатыанап бэйэтэ спортсмен, онон алта уола спорт маастардара. Алта уолаттара. Сөп. Бу Николай Александрович кэнниттэн Ващенко Николай Михайлович тахсан үлэлээбитэ Сунтаарга эмиэ хаһаайыстыбаннай партийнай үлэ уопуттаах киһи. Бу кини үлэлиирин саҕана политотдел диэн ааттамматаҕа. Туох партийнай тэрилтэ диэн ааттаммыта. Дьонно халгыбы Макаров Трофим Иванович үлэлээбитэ уонна Ыстаппанов Ыстапаан Баһылайабыс тахсан эмиэ үлэлээбит. Воһуков Николай Дмитриевич диэн эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Так. Онтон бу дьэ бу араас испэсэлиистэрэ, агрономнар, зоотехниктар, бэтэринээрдэр олороллор бу манна. Сөп. МТС хонтуората бу тура. МТС-ка буоллаҕынан аан бастаан 4 ис киһини бу биһи нэһилиэк бу холкуостарыттан саамай чулуулары талан уонна хоту биһиттэн хоту сытар холкуостартан МТС зонатыгар хабыллыахтаах холкуостартан эмиэ ыччаттары командировкалатан киллэрэн үөрэппиттэрэ. Аан бастакы МТС трактористарын курсун Охлопков Афанасий Павлович, кини механик үөрэхтээх даҕаны ол да быһыытынан үлэлээбитэ Чурапчыга. Кэлэн бу механизаторскай кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ өр сылларга үлэлээн баран механикыттан тохтоон 9 сыл устата дириэктэрдээбитэ МТС-ка. Онон хас да сүүһүнэн киһини бэлэмнэтэн таһаарбыт кини буолар. Бу түөртэн үс трактористар испиэктэрэ бу баар. Бу трактористар үөрэнэхтэрин иннинэ Элгээйим тыһыгар аан бастаан тэриллэрин быһыытынан туох даҕаны хабыт-чаҥы массыына, техника диэн суох этэ буоллаҕа дии. Туох да база суох, олох ити эппиппит курдук баҕана аппатын ити илин өттүгэр алта аҥаар гаалаах сири ылан, миэстэни ылан, онно дьиэ-уот туттан, хонтуора оҥостон, ыскылааттары, гаражтары тутан. Инникки ыал курдук тэриммиттэрэ. Даже дьиэлэрэ суох буолан, биһи таҥарабыт дьиэтин, кулууп буолан турдаҕына, музей дьиэтин улассаннар, сельсовет дьиэтин ыланнар, уопсай дьиэ гыммыттара курсааннарга. Онно үөрэнэллэр да олороллор да этэ. Сөп. Оттон бу тиэхиньикэ чааһынан 1940 сыллаахха или бастакы куурус оҕолорун үөрэтэр кэмҥэ борокуотунан үлэлии турар ымтыстаттан туттулла сылдьар трактордара барыларыттан өлүүлээн ыланнар, ырыбыллаан ыланнар аҕалан дьэ биһигини хааччыйбыттара. Инньэ гынан ЧТЗ-ыс 60 диэн мааркалаах тыраахтар икки кэлбитэ. Бу күүстээх тыраахтар диэн чисто бу солооһун үлэтигэр үлэлиир этэ. Бааһынан оҥорууга. СХТЗ мааркалаах тыраахтар түөрт кэлбитэ. Т-2Г Трактор 10 устуукка кэлбитэ, көлүөһэнэ тыраахтар ити чэпчэки диэн ааттаах эрээриттэн бука бары балар маһынан оттуктанан үлэлиир этилэр, чуушканнан. Кэнники биһи трактордар бу курдук сэлээркэннэн иһин буолбатах, бензининэн буолбатах. Ону таһынан Север комбайны түөрт кэлбитэ, Коммунар комбайн икки, Биир оччотох грузовой массыына кэлбитэ, балтараа туона уйуктаах, онтукпут даҕаны уонна маһынан оттуктанарыта ол массыынабыт. Өссө биир легковой массыына кэлбитэ, МТС салайааччыларын даҕаны, специалистарын даҕаны уонна ол ремонтнай үлэҕин, авральнай балаһыанньа үөскээтэ онно сүүрэр-көтөр техника этэ. Ити бастакы кууруска бу үөрэммит дьахталлар олороллор. Антонова диэн этэ оччотооҕута кэлин Трофимова Анна Егоровна үһүс болдьохто киирэн үөрэммитэ. Александрова Анна Никифоровна диэн бу Элгээйиттэн киирэн үөрэммитэ. Исакова Марта Ильинична диэн Хоропто киирэн үөрэммитэ. Сөп. Уонна бу Осипова Дарья Семеновна диэн эмиэ Хороттон киирэн үөрэммиттэрэ. Ити түөртэн үс киһиттэн түөрт дьахтар баар, бэһиэ бу баар. Кимти? Кульбова Мария Савишина диэн. Сөп. Тэдэ биэс алта алта чүөчэ быһыылаах этэ. Так. Дьонтон атыттара барыта лиһир эр дьоннор этилэр. Тыраахтыр курсугар аан бастаан үөрэммит идэ ылбыт, тракторист идэтин, комбайнер идэтин ылбыт 11 уолаттар сэриигэ баран хаалбыттара. Сэриигэ. Онон механизаторскай кадрдар ахсааннара аҕыйыы түспүтэ. Туох баар үлэҕэ ноҕурууска быһыытынан атыттарга эбиллибитэ. Саха сирин Саха уобалаһыгар оҕуруоттан хамсааһын тиийэн кэлбитэ. Бу сэрии бириэмэтигэр дьоннор фроҥҥа баһыйдьалларынан барбыттарынан трактордарга кыргыттар олоруҥ диэн Тыраахтыр уруулун эһиги тутуҥ диэн. Дьэ ол ыҥырыыны өйөөн Саха сирин хомсомуола комсомолкаларга ыҥырыы таһаарбыттара. 1994 2 сылларга маассабайдык олоххо киирбитэ. Дьэ ол кэмҥэ бу тракторист курсугар киирэн үөрэммит кыргыттар комбайнер да буолбуттара, тракторист да буолбуттара. Ол иһин бу Ольга Васильевна Самойлова Өр үлэлээбитэ Ксения Михайловна Афанасьева, Мария Ивановна Леонтьева, Ирина Акимовна Акимова, Мария Алексеевна Степанова, Ирина Николаевна Иванова уонна бу Федора Степановна Павлова. Бу барылара тыраахтары да ыыталлар, хамбаайыны да ыыталлар этэ. Дьэ баллара олорор дьахтар армията эмиэ техникаҕа сорохторо кырата буоллаҕына прищепщик буолаллара. Онон дьэ семенщик трактористка киирэн бэйэлэрэ практически үөрэнэн уже тракторист буолар. күннэрэ-дьыллара баар этэ. Дьэ бу бастакы көлүөнэ трактористар МТС оробуочайдар олороллор. Мантан биһиги чэ ууста туһунан кылгастык этэн аһарыахпыт. Попов Еремей Иванович диэн Өлүөхүмэҕэ олохсуйан үлэлии олордоҕунан Өлүөхүмэ ымтыһыттан кинини Арассэбиэт дьаһалыгар ыыппыттар, Сунтаардаах Арассэбиэт. Ол Арассэбиэт исполкомҥа бирикээс таһааран Элгээйи ымтыһыгар ыыппыттара. Бу Өлүөхүмэҕэ тимир ууһунан үлэлии олорбут киһи тахсан чахчы олоҕун устатын тухары Дьэрэмэй уус дэтэн тимири кытта охсуспут киһи. Бу Уарап Потап Егорович диэн киниэхэ өссө көмөҕө кэлбитэ кэлин оҕус икки буолбуттара. Бу Еремей Ивановы кытта бастааҥҥыттан холбуу үлэлэспитэ Игнатьев Хабырыыл Степанович урут туохтаах сылдьыбыт киһибит, холкуос председателэ буола сылдьыбыт киһибит. Сөп. Маха Хаарап Хабырыыл Сергеевич уус этэ тимир уоҕа холкуос тимирин уоҕа, онтон ымтыска киирдилэр биттэрэ. Сөп. Бу Сиипсэп Пилип Федорович диэн туокар киһи ити Ньурба диэкиттэн кэлбитэ. Сөп. Уонна бу Семенов Николай Филиппович диэн эмиэ силиэсэр Төрдө хоро буолуохтаах. Дьоно бу уустар көмөлөрүнэн сэрии дьылларыгар эргэ трактордар кэлэн үлэлээннэр, олох биир да трактор устуруойтан туораабакка, биир да тракторы боростуойга таһаарбакка туруорбаккалар, кыаллар буоллаҕынан тиит маһынан, хатыҥ маһынан, кытаанах маһынан, киил маһынан даҕаны аттаран, хамаан, абырахтаан син биир үлэлэтэр хоругу туруоран оннук хоһууннук, хорсуннук, кимиэлэйдик ыксыан үлэлээбиттэрэ буустар. Уонна биир да боростуойдааҕыны таһаарбатахтара. Холобур, сэрии дьылларыгар 30 мүнүүтэҕэ хойутаатаххынан, ата дьэ һуут ыскамайга тэннэр тураҕын. Онон күнү өрөөһүтэр буоллаххынан, ону луодардаан уһанан өрөмүөннээбэтэххинэ диэбит курдук буруйдааннар ханна ыытыахтара биллибэт этэ буолар. Дьэ эппиэтинэһэ да кытаанах эбээт, ыйытык да кытаанах. Онон дьэ бу үлэһит дьоннор ону да ол да хуаабыта бile син биир үлэлии сылдьыах этилэр. Ол гынан баран хокуон син биир хоччоххойун Биһиги үлэһиттэрбитигэр даҕаны, нэһилиэнньэҕэ даҕаны биллэрэр этилэр. Сөптөбү манна араас сылларга механизатор буолбут дьоннор олороллор. Эрдэтээҥи көлүөнэлэрбит бу олороллор, трактористар, онтон кэллилэр балар. Олох эдэр соҕус көлүөнэ бу олорор. Аны ити араас кэмнэргэ тракторист, шофер идэтин ылан Хопхуоска уже бэлэм кадрдар киирэн биэрбиттэрэ. Холкуостарга үлэлээбит, МТС-ка иитиллибит трактористар, комбайнердар, шофердар. Так холобур манна ким Мэнньэкэп Афанасий Павлович бу турар. Аатырар суоппар, Аҕа дойдун сэриитин актыыбынай кыттыылааҕа, Эбиэскэ хойус генерал армиятын генерала Баграмян Иван Хорутунович личнэй уоппара сэрии саҕана инньэ гынан фронт инники кирбиилэригэр бэрт үгүстүк сылдьыбыт киһи, хорсуннук сылдьыбыт киһи «За боевые заслуги» диэн мэтээллээх тиийэн кэлбитэ уонна фашистскай Германияны кыайыыһын диэн Мин буоллар оттон ол лиисинэй хараанам да буолуо этэ уонна оттон хорсуннук фронт инники кирбитиэр сылдьыһар киһи син биир мэлдьи ытыалааһы дьэрги тэҥнээх. Оо уордьан хас да уордьан туттаран ыыт буолуом этэ. Дьэ ол бу саха киһитэ, кыра омук киһитэ диэн эмиэ ол кыайан учуоттамматах быһыылаах. Бэйэтэ диэн кыайыыга-хотуга, күүһэ-уоҕа, ньуучалыы бэйэтэ ньууча төрүттээххэ ньуучалыы сахалыы билэрэ, таах сүрдээх кыахтаахтык сылдьыбыт киһи буолла этэ. Бойобуой сырыыларын туһунан быстах-быстах манна кэпсэтэлээбиттэр эбит, кэпсэтэлээбит эбит. Оттон уопсай публикаҕа тахсан дьэ кини кэпсэнэ турбатах. Онон хорсуннук сэриилэспит киһи кэлэн сэрии кэнниттэн эйэлээх тутууга суоппардаан киирэн барбыта, били балтараа туоналаах массыынатын туппута. Генерал, армия генералын массыынатыттан балтараа туоналаах маһынан туттанар массыынатын хахынатан үлэлэтэн киирэн барбыта. Дьон ити тыа хаһаайыстыбатын бастакы кэрдиис кэминээҕи хайдыыбыт туһунан кэпсэттибит. Билигин буоллаҕынан тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын кэнники кэрдиис кэмигэр салгыы барабыт.